place should be. Right here is pretty perfect to me. I need only this vacancy. I feel so satisfied and free. Like this is how a place should be. Right here is pretty perfect to me. I need only this vacancy. I feel so satisfied and free. Так. Заткнись, hep bolu. Ылла да ылла, ылла да ылла. Чачакардыгыллара. Hep bolu. Өйдөөтүбүт. Все, все понятно? Так, Марта, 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 Марта. Хайылара эбит оҕолор. Марта is dead. Барыгытыгар үтүө киһиннэн күндү доҕоттор. Марта is dead диэн оонньуун оонньуохпут билигин көрүөхпүт. Тохтор мин тоҕот уона таанканы холбуулар буолбут. Акаары быһалаахпын. Билигин буола билиэхпит. Что за так, что за Марта? В чем дело? В чем проблема? Что с ней не так? Вот так вот. Так, Марта is dead, Марта is dead диэн. Бу буоллаҕына хоррор оонньуу диэбиттэрэ. Бэйэм да билбэппин, туох туһунан эбит буоллар. Марта туһунан, короче. Марта. Марта буоллаҕына, Марта өлбүт, короче. Марта is dead диэн хахалыыта Марта өлбүт диэн. Өллүн. Хайыыбын. Аймаҕым да тугун да буотах. Өллүн, өлбүт. Тоҕо бэйэ өлө аалбыт кыыс туһунан оонньуун оонньуубутуй вообще сатаммат пойник ёппасмаат. Марта is life диэн эбит ол оонньуохха эбэтэ иһин буо. Иһин тыыннаах хааллар. Марта тыыннаах диэн. Ону өлөрүмэ диэбит курдук. Марта өлбүт. Өлбүт кыыһы тоҕо биһи оонньуурбут эбит буоллар. Өллүн оттон. Сатана кыыһа. Мин проблемам үһү ол кини өлбүтэ өлбөтөҕө. Карлар быһылаах. Өлбүт өлбүт бүттэ. Көрөҥ бүттэ алды. Тугу да эмиэ йокка. Оонньу тахатыйдьаат, оонньу да куйдаабыттар. Тыыннаах киһи ханаан оонньу да куйдуохтаахтар бу. Тыыннаах ардаҕына, Марта тыыннаах ардаҕына оонньуу хайы. Марта көрө ма үөрэрин курдук. Ура, ля-ля-ля-ля. Хата мин туспун оонньуу оҥордулар диэн. Тыыннаах ардаҕына көрөрүн курдук. Блин, өлөө бу киһи бу оонньуу токуйдааннар хайыр ону көрбөт буолла. Акаарылар идде бile. Киһи эрэттэҕинэ. Өллүн хайаатын. Бүттүт! Араарыҥ! Стримы выйти из игры. Эх, Так. Так, туохпутугар туох баарый? Чааппытыгар дорооболор бааллар. Барыта дорооболор бааллар. Аха, сеп. Так, чэ аҕалаатыбыт да. Хас буоллубут? Хүлбалта боллубут. Лайкытын туругу баттыргытын бука диэн умнумаҥ. Вот. Кстати, саҥа туохтаахпыт өссө туох этэй? Скримердаахпыт, хайдаҕын билбэппин, почти билбэппин. Жесткай үһү, ураҕа. Ким эрэ кэпсииринэн, уоллун көрүөхпүт. Дьара. Дьаһалаатыбыт доҕоттор. Бүттэ Опа, бабын дуохту. Уотум Настройки, настрой, настройте яркость так, чтобы изображение слева было едва различимо. А то чуэй, тугнами. Хомайаабыт киин, үөрээбит киһи оҥоруохтарын. Тут хомайаабыт. Хата бэбэр майгынны хайдар. Майгынны да мия. Аны кына хомайгынны бытта. Вот бу мигин оҥорбуттар. Молодецтар. Хвала им небесная. Так, сюжет игры Марта Неприятные некоторыми, которые поднимаются темы, которые могут быть неприятны некоторым игрокам. Оонньууну сөбүлээбэтэххитинэ разы стримтан хайырдаалыктаах үһү, короче. Игра рекомендована для взрослой аудитории. Ааскыт таһыны. Үс саастааҕыны хуоҕа Манна, мин надеюсь, и отмечена соответствующим рейтингом. Это драма для взрослых, и в ней содержатся художественные сцены и изображения, которые могут вызывать тревогу и дискомфорт. Айка даҕаны. В этой истории мы исследуем глубины человеческого разума, айка ну психологические травмы и поднимаем тему самоповреждения. Айка, туила это тема самоповреждения. Хаҥас туа дьакай. Короче, бээлэригэр бээтигэр тиийиннэҕэ дьолаата Марталара. Ону мин проблемам курдук ону онньуохтаахпын. Чэ буоллун, игра не рекомендована игрокам, которых могут напугать сцены с кровью, расчленением, изувеченными человеческими телами и самоповреждением. Чэ, Вы или ваши знакомые столкнулись с похожими проблемами? Информации и контакты кризис, кризисных центров можно найти здесь. Safe in your, safe in our world. Ага. Короче, петтан түгенник чакка знакомайдаргыт маннык проблеманы хатта билебит туох проблемата баарын. Акаарлар быһыылаах. Оонньууну оонньоппокко да дьааларынан маны тиэбит курдук. Эһиэхэ ити курдук проблема буола сылдьыбыта да диэбит курдук. Ким биир эһиэхэ киинэ көрдөрөллөр, киинэ көрдөрөн бараннар. Хаҥа киинэни холбоору сылдьаннар, холбуу да иликтэрин этэллэр. Бу киинэ курдук эйиэхэ ситуация буола сылдьыбыта да диэн ыйыталлар. Хатта билиэххэ ол бастаан оонньуохха наада буолла, көрүөхпүт диби, баар буолбута буолла, хатта билэбит. Карлар. Билээбэппин миһинник дьону. Так, так, так. Вот. Уккана графиката үчүгэй баайбыт. Казу. Ciao. Уккана. I'm Julia. Julia Kay. Меня зовут Джулия, Джулики. Я рада, что ты здесь. Давно ко мне никто не заходил. Многие годы. Я должна рассказать тебе свою историю, но не знаю, с чего начать. Так много всего. Стоило бы начать с самого детства, но мои воспоминания о нем туманны. Помню лишь лето 1929 года, когда меня отправили к няне. Дьэ 1929 сыллаахха ыыппараны билбэт дьоҥҥо анаан этэбин. Хатылыкка наада барытын эһиэхэ ёккалар. Новая глава. Легенда. Лето 1929 года. Няня, няня, ты расскажешь мне историю о белой даме? Нет, воробушек. Воробушек, не сегодня. Видишь, туман поднимается. Да, я помню, что в туман дама убивает юных девушек. Туман? А, ну почему она такая злая? Видишь ли, Джулия, боль и страдания могут толкать нас на дурные поступки. Даже если мы на самом деле тумар диэтэ. Солдат туох түргэнэй. Бачча түгэни ахпаппын мин. Дьэ көрүҥ. She still scares me a little though. Soon I'll be a young woman, and she could kill me. Угу. Does she kill those who love her? Станет ли она убивать того... Да-да-да. That makes me feel better because I love her. But what about А как же Марта? Ей грозит опасность. Дьэ Марта вот кэллэ. Ханнык. Конечно, грозит. Люди, которые твоя сестра вместе с мамой, так что не переживай, скучаешь по ним? No. Нет, то есть да. Я немного скучаю по Марте и стримам Зохана Якута, но мне нравится проводить с тобой время. А теперь, воробушек, отправляйся в кровать, уже поздно. Сыт утуй, киэр I'll где-то. go to sleep. and Я засну, и мне приснится дама, она была красивой. Was she beautiful? She was beautiful, О, да, была, очень. very much so. Then she'll be beautiful. Тогда и в моих снах она будет красивой, а я буду такой же красивой, как она, говорит. You'll be Ты будешь еще прекраснее. Так что заткнись и спи. Няня. Няня, это вот, раз дама не навредит ни мне, потому что я люблю ее, и не тебе, потому что ты уже не молода. Could you tell me her Можешь story? рассказать ее историю, пусть на Even if улице и it's туман? on your М? site. Please. Пожалуйста, ну пожалуйста. И я сразу же усну, обещаю. Oh, all right. Ну ладно, ладно, всего ты своего добиваешься, маленькая мерзавка. Дело было так. I loved Nanny and I loved that story. Я любила няню. И эту историю тоже любила. Каждый раз я слушала ее словно впервые, и с каждым разом эта история становилась все интереснее. Изо дня в день я просила маму рассказывать ее далее. А, посма... Тухтин, несмотря на то, что мне было страшно, даже сейчас я отчетливо. Только каждый день, проведенный с ней... Туахар башив тахтар, ее посмотрите, ладно. О, кайна. Дьэ. According to an Дьэ, ancient дьэ, согласно древней легенде, в здешних legend, озерах обитает дух юной девушки, которую убил ее killed by the man she возлюбленный. loved. Уола өлөрбүт. She was expecting Она хотела лишь гулять вдоль берега с любимым и глядеть на старое дерево, что растет на островке посреди озера. Мас үүнэн турар эбит, ону көрдө көр буолар эбит, өлүйін өлөрбүт быһыылаах. Хайдах so Столько much надежд и мечтаний, но ее ждала смерть, а не любовь. was awaiting her. Уолу өлөрөөс бит, хабаргалаан. Так, так, говорить, тохто, тохто. Говорить. Бедняжка, это несправедливо. Оонньуулар эрэппиммит. Ага. Жизнь несправедлива, милая, и мы должны уметь с этим справляться. Понимаешь ли? Ладно, ладно, постараюсь, но меня это очень злит, няня. Продолжай. Угу. Короче, уола өлөрбүт эбит. Өлөрбөккө не бэтиэрин отади. В отчаянии мужчина признался, что убил ее из ревности. Айка ну-ка. Зохан кэлбит зохан күнүүлээн өлөрөөспүт. Ну, логически. Он булуктах. За это его повысили на маленьком островке посреди того самого озера, где он убил девушку. Ох, уол неме ыйаабыттар. Үчей onun Ох, кайды. Уолун ыйаабыттар, кыһы өлбүт уолу ыйаабыттар. Они везде ее искали, но так и не нашли тело. А, кыһы телотун булбатахтар эбит, оказывается. Ону көрдүүр эйпин, детектив эйпин улата. С тех самых пор ее дух, известный как Белая Дама, Ага, давайте без звука. Заточен в глубинах. О, где, да. Ага. О, она безутешно скорбит о потере любимого человека. Белая дама диэн буолбут эбит. Харахча болун. Считается, что когда поднимается туман, белая дама покидает воду озера и бродит по лесу. Ага. В тщетных попытках найти свою давно, давно утраченную люб любовь. Охотник рассказывает, что в предрассветном тумане можно услышать женский плач. Ага, продолжать слушать. Аллырыт ехпытта. Угу. Түгэнник, түгэнник. Каждый раз, когда печальное воспоминание той ночи тревожит душу дамы, она обрывает жизнь юной девушки. Угу. Лишь забрав столь молодую душу, дама может облегчить свои страдания. Ол аты киһини өлөрөр эбит, дууһатын ылар эбит, ол кэнтэн үчүгэй буолар эбит, үөрэ алар эбит, ура ля-ля-ля тополя буолар эбит, стористыыр эбит, онтон төттөрү хүтэ алар эбит. Киһини өлөртүүр дама эбит. Быһылаах. Если я не ошибаюсь. Адам билбэппин, но киһини өлөртүүр быһылаах. Доброй ночи, няня. Заткнись. Спи, давай, диэбит. Видимо, она сыга переводтаабыттар. Иһиттим. Заткнись где-то. Так, я провела с няней почти 3 года. Поэтому, но стоило вернуться домой, я быстро забыла, что такое быть счастливой. Воспоминания возвращаются ко мне лишь спустя 15 лет, в 1944 году, когда я остановилась на в этом доме. О, в этом доме? Мне нравилось устанавливать фотоаппараты в лесу у озера. Угу. Отец концентрировал устройство, которое прикрепило к фотоаппаратам. Оно позволяло делать снимки через определенные промежутки времени. Я пыталась снимать животных или что там еще обитало в этом проклятом... Дернуку. Новая глава. Озеро. 16 июля 1944 года, года 6.00. Взаимодействовать. Тохтоо, тохтоо. Что-то мне тут не нравится. Что-то какие-то подлагивания есть, какие-то что, что вертикальная синхронизация. Давай общее качество ультра, ультра. Да. Давайте трассировку лучей вот это выключим, нафиг не нужен. Луч тахтар, бас тахтар, качество молю ультра. Ну, все нормально буолуохтаах дии. Высокое качество, качество, баланс. Давайте баланс. Вот так вот, вот так. Назад. Продолжаем. Где? Во. Хайа? А, фотоаппарат тутан турар эбиппин. Көрүнэр бу. Былыргы фотоаппарат. Ээ курдук төлөпүөн туппаттар манна хэпта. Тыһыынча тоҕус сүүс түөрт сыллаахха айфон иин суох этэ. Итэҕэйбэккит. Тутар. Опа. Бу, маннык фотоаппарат. Көрдүүт да. Селфилыыбыт уонна. Хайыахтаахпыный? Так. Reel off the film. Перемотать пленку. Ага. Вышкалма хамната рэп. Потом. Open the camera. Открыть фотоаппарат. Айкана хата Remove мен the old roll of film. вынуть старую пленку. Ага. Потом. Аны кетерде быһыла. Бу, бугелле хапсаңа. Бә хатыл. Put the new film in. Ставить новую пленку. Угу. Юлина баатыр булар булар херигер. Э, били каткын көрбүтэ. Тата, икки икки мышканы тутабын. Уну. Close the camera. Закрыть фотоаппарат. Хата еще ба тухтаабит. Load the film. А, зарядить пленку. Угу. Лайкытын умнуман. Не маларуман. Activate the timer. Установить таймер. Ага. Аны бу отой былыргы где-то котой маннык фотоаппарат биэхэ Почти готово. Теперь нужно навести фокус. Хайыбыный? Ай, кнопку, туйду буну, фотоаппарат, что ли? На поверхности воды что-то плавает, если на, я наведу получше, то могу разглядеть, э, то смогу разглядеть, короче, что это. Убрать линзу. Тохто, тохто, ну-ка. Был, был фотоаппарат бачча жойдыр, что ли? Тута, тугар диэбиттэр. Вышка мына баратабын да. А, бу кэллэ. Уку, хайна. Туй дири? Что? Это человек? Я должна помочь. Акар. Обычная киношная ошибка. Да кто, кто? Человек! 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 Бүгү Дакар, абаһы буолу диэк. Американцы постоянно накаллар. Мысль о том, что кто-то смог утонуть в моем озере, привела меня в ужас, конечно. Озеро было э, моим миром, где я могла мечтать целыми днями, мечтательница. Я затерялась в своих мыслях, но это было как гром среди ясного неба. Так жутко. И что? О, кана. О, как там. На, стриптиз. Стриптиз. Так. У нас кын дола илик дьонно хараккатын симин. Аны ону маны көрүмэн. Хараккатын симин. Үдүбэт! Ура! Ух, кана, а чё по графикалах ты? Ебать! Плыть, плыть, а я плыву. Да ладно? Ыламын что ли маны? Ливни кырылы. Марта да! То-то-то! Маһы отох жары ниман гыл батаки. Туакаркы. Я сразу заметила, что на ней было одно из моих платьев. Мне было страшно. Пытаясь не утонуть сама, я как смогла вытащила безжизненное тело на берег. Ага. Только когда я несла ее на руках, я поняла, кто это был. Это была моя сестра-близнец. Часть меня. Тупая мертвая сестра. Уму непостижимо. Как она могла? Я была в отчаянии, я не знала, что делать или думать. Ага. Кур-кур. Так, нужно сохранять спокойствие. Ага, блин. Марта не мертва. Нас обманули, Марта не, не мертва. Это невозможно. Хайбити, тохто, тохто. Это неправда. Каймен тугнулар мне. Ох, бу киһи хыгньахтан э туады. Надо маннык гынан олорбата. Чэ олун көрнү Тугур гыныктаахпы быһыла. Пульсун бэбекеле. Все будет хорошо. Нужно сохранять спокойствие. Өйдөтүбүт хэп болу. Марта не мертва. Не мертва. Хана, немецтер. Спасение рядового Райна. Он нют ханнар Call of Duty буолалла. Короче, беспокоиться не о чем. Ага, ну говорю-ка. Все хорошо. Опа, цепочка. Марта, 26 февраля 1923 года. Угу. Оксе. Ля бу китimi дьаата Тыыннаах да наар быдьаһар этэ. Мантыкаан миэ уларыс хайаа индин. Өлбүтүн энте көрө эти. Эдьиийэ близнец эдьиийэ эдьиийэ. Эдьиийэ өлөтөр. Кини ытыан. Эдьиийин аһыныан кэриин оннугар буола эдьиийтэ ыраазы өллө даҕаны ыраазы. Шарить гынан киэммэр ыраазы. Көрдүүт да ыраазы. Көмүһүн ылан, тугун ылан уже барытын уонна бээтигэр уктан хайаан. Өссө мин былаачыйбын кэппит буола-буола диэн кыыһырар. Собака. Дьаабы кисти. Все хорошо. Ты не поранилась? Ким кэллэ? Хайалара кэллэ? Что ты ублюдок? Что за дерьмо? Что за поганцы? Что ты делаешь? Давай, Эрих! Беги! Туакар дьоннор кэллэр. Родители подбежали ко мне. Эй, дьоннор ведь. Мама обняла, обняла меня. Она терпеть меня не могла, но сейчас прижимала к себе. Ее тепло, тепло наполнило меня жизнью, и боль стала более терпимой. Я почувствовал себя защищенной. «Марта, что с тобой все хорошо?» Она спросила меня медленно, чтобы я смогла прочесть по губам. Она думала, что я глухая. Она думала, что я это Марта. Она... Я не хотела, чтобы этот миг угас. И робко кивнул. А! Близнец будто. Ай, елка, какие кызы, да? Марта төлялар. Үчүгэй буолан эрэр. Туохпут тохтар, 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 мя. Төбөм логика милләтэ. Ийэтэ буоллаҕына киинэ баһа көрөр эбит. Бу кыыһы ким билбэппин, ким диэн эбит. Марта диэн буолбатах, короче, ханныгы эдьиийэ бииргэ төрөөбүттэр. Близнецтэр. Эдьиийэ үлэ Эдьиийин ууттан бэйэтэ биллибитэ буолуо баар хатты билиэхпитий. Чэ буоллун, хайдах да буоллун. Эдьиий өлө аалар, өлө аалбытын кэнниттэн була мин же былаачыйабын кэппиттиир, улаата тэҥ таҥастааҕа дьыллар. Хырыйдара иккиэннэрин киэнэ тэҥ, ийэтэ кэлэн баран кини Марта диэн аабыт. Тоҕо диэтэххинэ кини били Марта ожерельетин ылан кэтээспит. Оччоҕуна бу каары, бу кыыс киитэри ол аата хайыыр эбит. Мин Мартабын диэһэр эбит. Хаппа, хап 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 бile баһа көрөр Вераҕа төллө. Чэ Вера ду, Вика ду, ким ду буоллун, Маша ду, Лена ду, без разницы. Кини өллө. Марта мин тыыннаахпын. Ха-ха-ха! Бүттэ. Сибэкки, печенье, шоколад, что ты хочешь, Барта, что ты хотел? Диэбит курдук барыта баар буолаалар. Видите? Видите? Американцы! Марталары буолла өлө алыматар. Оччоҕуна ити кини өллө диир эбит. Дикой көрбөккө. Көрүөхпүт. Тогда я не понимала, что совершила нечто непоправи... не нечто непоправимое. Я могла выдать себя за Марту. Выйди, Варни, көрү, навсегда. Ити, ити этэр. Киитэри көрбөккүт. Эх, кыргыттар, кыргыттар. Оннук буолла дии. Вот это абыта буолла Новая голова тела. Один день со смерти Марты перекреститься встать. Нам перекрестись, Господи, наш дарующий жизнь умирающим, да будет твоя жертва во имя любви принесена за души Марты. В руки твои я вверяю свой дух. А, собака, чтобы могла я воссоединить с ней в вечном свете, не познав мук чистилища. Господи, даруй ей вечный покой и пусть вечный свет озарит ее. Ну, елка. Өйдөөх кыыс эбит, өйдөөх эбит. Үөрэҕэ суох эрээри. Эрик, ты не забыл зажечь свечи в зале? Гости уже скоро будут. Окхан иелері баршы. У мамы всегда найдется дело для каждого. Тохто, тохто. Выделить точки интереса. Тохторнико, Мартын көрүк көрүшөдүк. Марта бараккан өлөөхтөөбүт. Чэ, мин Мартабын уже бүтті. То мин болады бу кыз. Мин зоқамын ба. Чабы ыарахан киһи эбит. Папалар утуйатар. Пахы бу киһи. Бэһэни өтүүнү быһа улаамарын. Өстө итирик, итирик буола бу стаканнаатар. Кыыһын кыыһын да харайбат. Табаах туох иммээтэ. Мин куду буолканаады, Вася табаах туохканаады. Дьэ буоллун. Тохтоо, хайыахха бу имэрийэбит, хайыыбыт, маартабыт, хайыахха. Ухын! Какого черта? На мгновение мне пока... It must be this whole situation making me see things that don't exist. Тохторно мартабыт буоллаҕына кыыһыран эрэрэ. Шухры-мухры вот это. Тохто ранее арар. We have to listen to the radio all of the time. Я не... Любые новости могут быть жизненно важны. Радио ары ухтайбит. Вот и тохтор изменить частоту, вот он частота. Үҥкүүлээҥ! Хап, хап, эшк. Үҥкүүлээбэн, дьаабылынан бүтүн. Хай былыргы радио, көрү, көрү, көрү. Маннык радиолаат үскэ. Чабит кэбилэнэн. Это арахсыбаттыгы киһини бэдикир. Онон музыка барды, биир еще бачастата барды. Бу маннык турду. Хай бу хата хата хата. Ох, акарва дии, жуткай баайы тохтото. Бу маннык иин турду. Так, хурук ааҕыха. Так, сурукпутун. Кимэр хурук хуруйбут. Телеграмма. 17 июля 1944 год. Наша семья глубоко скорбит и мысленно с вами это, это чрезвычайное. Короче, ага. Кимнээх эрэ хурук ыппыттар. Ыыттыннар. Наада таату. Хаччы ыытыахтарын бия хаччы наада, хаччы надо! Сейчас незачем звонить по телефону, конечно. Как будто вы? Старая картина, она кажется мне такой печальной. Она вызывает у меня чувство глубокого одиночества. Ага. Одиночествоны хайыыр эбит. Вызывай диир эбит. Вызывай да бакка өлө алым буту ходу туо кор кору ходор биле. Көтө кайломорун өһүргенен көрбүт курдук хаддары. Как будто ей вонзили кактус в спину. Понимаете, да? Чувство одиночества буолбакка буолна. Кана гра... Ол эми хостуу биһи хоспу көстөрдү. Бу киһи турбатты, бу тур, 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 тур! Нелем олороду, ёппасма. Папа должно быть совершенно подавлен. Он любит меня. А я поступила ужасно и теперь вынужден смотреть, как он переживает мою смерть. Но я хочу, хотя, чтобы он поспал и немного отдохнул. Эх, диктан, бу кыз бәте бит курдук буолла дии. Уонна менен папатын миин аһанар эбитти, хуаға битти диэн көрһөдьөрө. Ах, ты хитрая тварь. Шкурка хитрый, хитрожопая. Я посмотри. Чара көрүккар бу тугуй бу. Туора оонньуура баар быһыла. Тугуй бу. Туохкуна бу. Тугу тугуллум бу. Тугуну кило пап. Папа бырахмана төбөҕө тур ёбаны диэммар. Туырыллым ди бу. Тохтор бу. А, вот вот тут. Зажигалка быһылаахтыбытты. Ойкону зажигалка бут тоҕучуйну бу. Кто бу былыргы үйдеде бииттер шүйдүк олороллор быһылаахпытты. Көрү бу зажигалкалар маннык зажигалка биэхэ тыппы алта мөлүөҥҥэ биирдэ булаан буолла. Биэммит обычный буолла ди. Бу былыргы кэм. Кто не знает. Көрү бу үчүгэй баҕайы. Хоруоптары даҕаны үчүгэй баа курдук. Хаддар манна. Былыргы олоххо барыахпын баардым ди. Музыкалары да бэһиэлэйин киһи өлбүт буотах хаддар киһи наоборот тиллибит курдук музыка иһиллэрди. Көрү бу. А когда закончишь, можешь сходить за цветами или попросить Марту, если хочешь. Ни на миг не успокоится, даже в такое время. Ни секунды не может посидеть тихо. Бу та киһи өлбүт кэннэ киһи тиллибитин курдук музыкалары иһиллэллэр. Бүгүн Мартабыт өллө. Е! Ла-ла-ла-ла-ла. Марта өллө. У-у-у-у. Иннем ба. Карлар быһылаахпыттар саҕадары. Печально музыка букар ха Что за неуважение? А это ебаный. Көрү киитиллибитин курдук ти ваша. Айканы мен өллөкпүнэ наха маннык ырыаны истэ-истэлэрин күлүүр тахтарына хэвлиго курдукпуна. Арай көрөрүм эбит оллар. Аны печально олус каддары вашар арыхта. Тур маннык. Бу маннык иин. Хомойуу. Бу маннык маннык буолуохтаах буолла дии. Похорона диэн. Кто-нибудь придет забрать эти чертовы цветы? Тохтоо кэлиэм, халыгыраан бит. Мааматын эмиэлэрэ буолу кыз. Тохтоо гыман мин дьиэни көрүөх маарым үчүгэй бадьыйаҕар былыргы кэмҥэ. Мандара назад турар. Хай бу эмэһэлээх эмэһэ турар да. Эмэһэ турар битте. Этот художник был другом дедушки. Я всегда любила его картины. В детстве я часами их разглядывала. Ача ача аны эмэһэни көрөм олорон. Был лишь один способ различить нас с Мартой. Мы по-разному одевались. Это кто? Дьиҥнээх аата көһүннэ дии. Гуиле диэн эбитэ. Груня. Блядь. Java type. Төлин Марта буолаатык буола. Аатын сөбүлээбэтэ буолу. Гуи тугар диэн дии. Ёппас мат көрдү Груила. Круила, сушка, инде курдук. Сучка, это, это короче, куама оттавит. Мама и папа, они воплощение благополучия и утонченности, но боли нет дела до... Дараоба. Учу гей-стримы. Карл было. Блядь, два Карла. Скример қобабыттыр. Блядь, давай это. Тохта, тугар кэллэ. Тохта, көрүөхпүт. Не лучше уйти или она сильно разлю. Бля, куталахин жайхата Карлар было. Ханна бар. Ханна бар да. Да наппын көрөр гынабын. Аахпаппын что ли? Так, Гаврил Никитич, дорообо үчүгэй стримы махтал буолтун Гаврил. Махтал, улахан улахан махтал, красавчик. Спасибо за поддержку. Хоть кто-то поддерживает нас! Ёлкалар. Так, книги, книги и снова книги. На вашей, на нашей вилле их, наверное, все равно в 10 больше, чем здесь. Угу. Кини кинигэ ааҕабыт ол биһи. Тото мин манна бии хоһу көрдүм үчүгэй баа хоһу. Манна о кайна зонтиктар зонтиктар. Папины трости, они такие красивые, но не могу сказать почему, они всегда, но они всегда меня пугали. Ага, пугаться будешь скоро. Ух, кайна. Ок, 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 кай. Тухта Заберите цветы у мамы, пока она не разозлилась. Тухта, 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 ылыхпыт мамата. Туоттах баччытын хибеккилемити. Ханна бараары ол сибэккиилэнэ. Ханна барых баҕарабына. Ханна бэлэһэпиэттэрэ бу былыргы бэлэһэпиэт. Матыһыкыл диил ураат матыһыкыл буотах бу бэлэһэпиэт диэн. Билбэккэ буолла билиҥҥи оҕолор хатты билиэхтэрэ. Бу аны бу былыргы күлүүс маннык. Эһиги курдук домофон иин диэн суох манна. Онон манан домофоннааман хайама. Так, лайкытын баттаан. Ньэлэйим олоруоххут да. Так, хайыахха. Мамабытыгар чабадыахха. Бартын көрдүүппүт Тохтор бутугуй. Коробка с телеграфным аппаратом. Я умею им пользоваться. Папа меня научил. Ага, молодец. Папа вот турбат. Үчүгүйдүк испит, үчүгүйдүк. Папа тоҕуруйан өлбүтэ буолу баҕар. Аргылаары. Маамата көҥүллээбэт эбит, как бы. Тут иһэн кырры ёбаный. Вот и вас бидди кырамга айыккыр испэккин өйдөөтүн да. Ыһы, ыһы диэн оҕотун өлөрөөппүт. Оҕотун өлбүтүн кэтэ өс хада оҕом өлбүтүн кэттэн иһи хадах иһиэхтээхпин буолла ди хадда хиччылыах. Мама, чэ ис тоойум, ис ис чэ билигин баас өйдүүбүн иһиэххин сөп иһиэххин. Ах ты хитрый, хаддар семьялар осынан ёп басматта. Тоқтор мин фортепиано оонньооппун да. Папин гобой. У нас был очень милый дуэт редко никогда папа бывал дома, конечно. Конечно, конечно, бачыһы. Мен маннык чаһы баҕарабын диэбэр. Папа, мама и бабушка с дедушкой. С трудом верится, что отец военный. Блин, тимиддэ, тимиддэ хаятаҕа ди. Чачаттаҕа ди оҕотун аргылаары. Алканаф ёппасмат. Аргы, аргыталтан. Хай бу мам, вот надо маны турбата ани. Тут куда-то турағын манны ёппасмат. Ал тебе кин. Бар хая иккин суй. У нее всегда все должно быть идеально. Хайа? Тух Бывает Лондон. Начинаем серию специальных сообщений. Радость не чувствует радости. Пошел на Карл. Дождь кончился. Радость не чувствует радости. Боль не испытывает боли. Придурки. У меня светлая борода. Вызывает Лондон. Пошел, хапта, заткнись. Конец передачи специально. Так, манха ебни ебекки. Сибэккини хайыбыный папа берем мэ аргылыгын да өссө дальше мэ бу ибэккини тыыла уонна буоккаталан э манна хатуох испиирим буолу мэ ёббанай сибэккини харгы бырахпыкки баарны тохто ибэккини хайыбытый Ох, чөлө бу кыыска балтым дуу эдьиийим өлбүтүгэр хибэкки бэлэхтиибин да киниэ. Мэ хибэкки ылаан да. Мэ уолуҥ ыппыт. Ким этэй Гриша, Миша, ким эрэ ыппыт Апанас. Ебаный ылбат эбитэ. Өлбүт киһи атын хибэккитэ. Э, тохто. Түннүккэ ураллар ол хибэккини. Тоҕо миэхэ хибэкки биэрдилэр ваша? А, бу уровень, а. О, ксе бу дьоннор көрү бу дьиэлэргэ. Бля, ты ну какая дьон. Оҕолору үлэһэтэр бу дьоннор буолан дьиэлэрэ өк ыалдьыттар кэллэргэ хибэкки биир хибэкки туру куһамма диманы үчүгдүк дьиэбитин красота красоту навести надо диэбит курдук. Дьаа бу дьоннор эппит ваша. Оҕо эрэ туох эрэ бэйэлэрин ханыыллар эбит бу. Хибэккиилэрэ куһамматык турар буолуо диэн. Собакалар. Дары семьялар эбит короче. Что происходит? Кто дверь закрыл? В смысле? А? Доктора? Дверь бүтүн закрывайдатылар дьэ баанын Выбу. Винишко, что ли? Нет, не винишко. Пила. А это что за говно? Хуй пойми, короче. Ай, ну ну-ка. Эрих! Эрих, проснись! Думаешь, это подходящее для сна место? Алканавт. Что? Да я, должно быть, уснул. Угу. О чем они говорят? Нельзя здесь лежать. Почему бы тебе не пойти в постель? Не-не-не, я хочу остаться со своей дочерью. С твоей дочерью? С твоей дочерью! У тебя есть еще одна, знаешь ли? И она еще жива, помнишь? О чем ты говоришь, Ирена? Джулия умерла. А Джулия ведь? Как ты можешь говорить такие вещи? Как ты можешь? Тебе стоит подумать о Марте. Джулия избила Марту, ты ведь об этом знаешь. А я бабдина. It's the same old story. Everything is always Julia's fault, isn't it? Ага. Her fault for Martha being deaf. По ее вину Марта глухая, а ты бесплодна. Доктор, доктор, ну. Думаю, сейчас подходящее для этого время. Джулия мертва, Ирена мертва. Кто-то ее убил. Ты это осознаешь? Тварь. Конечно осознаю. Я все понимаю. Думаешь, я глупая? Я лучше всех все, все понимаю. От нее были проблемы. Одни проблемы. Было бы лучше, если бы она вообще не рождалась. Айко! Кинцов ты, сука. Это я безумел? Я? Супа захотела, да? Дерем этом. Они хотят задеть меня за живое. Да, твоя смерть на, на моей совести. Я только и делаю, что причинял тебе боль, Джулия. Моя бедная, милая, сумасшедшая девочка. Джулия да она так кызыбыт. Джулия улата Мартаны кырбабыт. Кырбан кырбан Джулия оҥорбут. Ай кыны кырбан кырбабыт Джулия буолар. Кыыс! Ол так. Вы не слышали. Балтын кырбан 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 баран Джулия буолар кулгаахха пац гына хаайбыт. Ай кыны ыарахан кыыс эбит Джулия. Ол иһин ийэтэ сөбүлээбэт эбит ити кыыһы. Абааһы көрөр, той төрүөҕүттэн лучше төрүө уһуҕата буоллаа дии. Туумийтэн биир оҕото кыктаан икки оҕо таххыбытый. Сатана кыайда диэн абааһы көрөр эбит ийэтэ. Джулияны Джулия Робертс. Это Джулия, короче. Ону буоллаҕына бу кыыс дьиикэй эбит, короче. Мени киин баҕайы акаары оҕус кыыс эбит. Кырдык өйүнэн тиийиммэт эбит. Оттон аанньа буолуо иһимэккиилээх хаамыһа дьэр ырыы холбуу сылдьар ити өлбүттээх дьон. Ону паапата эрэ сөбүлүүр эбит ол аата. Ону буоллаҕына Чэ, ону көрүөхпүт дальше. Я только и делаю, чтобы... Ага, чэ, өйдөөтүбүт. Что я буду без тебя делать? Какой станет жизнь? Кутталаах кыз эбит, это боевик курдук диэхэ. Мы проводили так мало времени вместе. Но сейчас я дома. Мы можем пойти порыбачить, пофотографировать бабочек. Акаары өлө такаар. Ханна рыбалка бара. Нет! Мы больше ничего не сможем сделать вместе, верно? Ыйтаҕын дуу? Ничего. Верно, конечно, надо эппиттиэҕэ өлө декаар. Я скучаю по тебе, где-то вон. I miss you диэни билэбин мин. Твердюта! Уровень знаний английский 100%! Пока мирные города долины Эльзы продолжают гибнуть, до нас дошли трагические вести из окрестностей Ромолы. Юная дочь генерала немецкой армии Эриха К. была убита неподалеку, что могло послужить причиной для столь трусливого поступка. Карабинеры, немедленно приступившие к расследованию, надеются это выяснить. Генерала ведь аҕата. Аҕата генерал эбит. Көрдүүт аҕалара генерал Эрих диэн киһи эбит. Военный жестко киһи эбит. Мама не сильно предавалась горю. Ее беспокоило только то, что моя смерть может болезненно сказаться на Марте. Но мое отсутствие значительно облегчило ей жизнь, облегчило ей жизнь. В конце концов, для всех было лучше, что умерла именно я. И для меня было лучше, что все вокруг так, что все вокруг так думали. Но чувство вины поглощало меня. И меня начали мучить, мучить кошмары. Я... Эдиин, кэлэн Хай бу тугуй Я Марта, ханна барабын? Я... Тохтоо, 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 ханна барабын, тугура Марта. Я нашла... Диэххэ, ага. Я нашла, я... Тохто, тохто. Маннык гыныха, Марта. Тут утратила. Апа, төһүү тыммыла. Утратила мою... Уох, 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 маннык диэн сыыһы гынар эппит. Марта. Диэххэ. Марта утратила ее душу. Во. Аба ыйыр. Икки. Харкытын симин. Куотун. Э, тохтоо, тохтоо. Дура гынабын быһылаах. Эхо. Марта is dead, Марта is dead, говорит. Ахалыыта Марта өлбүт. Марта өлбүт дииллэр. Я! Семья диэххэ чэ. Семья, уох-уох, сымыйаннан эбит, тохто, тохто. Я, угу. Я украла о ее Я украла ее жизнь диэххэ. Жизнь. Э, ох, ох, мятым. Я, я, угу. Так, маны гынар. Я украла. Так, ее, ее личность. Личность. Во. Хайна, хаан бөтө. Тугу көрүө Э, бля, ты, ходи давай! Ходи, Блин, тугу көрүө, бля, куамазыта, бля, наушнигым куамальты. Айка, блин. Аллаха көрөм маннык моменттер. Хрен устаныр эбинди. Ой. Ага. Чугас бади хрэ, акар бади. Я, ну на. Тохтоо, тохтоо. А, Техасская резня бензопилой. Мистер Кожа! Я! Это вот и, бли, ходячие мертвецы. Бли, зомби грейдерин кетерлер бу токуд. О, блядь, доктор. А, о. Еще и бальгер. Хап-хап, олох унту. Ынырык куһаннык уһуллум якка. Дьаабы иһиндиктэрэ баһа көрөбүнэ. Чугас паахатыгыр чугас пааны эмискэ уһутаарам өлө өлө утаара тың гынан эйин көрөр да. It's just a dream. Айканы ну-ка. A horrible dream. That horrendous woman and the face of my sister. Жуткая женщина лицо моей сестры. I wish all of this What the was a motherfucker dream. hell do it? It was just Хотелось бы, чтобы все было сном, чтобы моя сестра сейчас Instead, спала. my bed is empty Но ее and this кровать is пустует, reality. такая, такова действительность. Ну, кто лавит? Ой, елка. Эми донат киирэр мөлтөөбүт. Донатты ыыппатаххытына эрдэ бүтэбит. Сразу этэбин. Соһуйа айыкка. Түөтүн диэххаат. Активкытыттан көрүллэр. А то мин куттанабын юока түүн туйбаппын хаты утуйар эбиккит үчүгүйдүк. Билээбэппин мин ужастик оонньуулар. Ити хырайын эһиил уһуллум это. Араара сыстым. Так, тохто. Тут мы с Мартой на празднике Святого Покровителя. Это было всего несколько месяцев назад, а сейчас... Окай тохтор манна үчүгэй баа курдуктары. Даҕаны. Марта попросила мою фотографию, хотела вставить ее в эту рамку. Хотела, чтобы я сделал выражение лица, которое ее всегда смешило. Выражение, которое она не могла повторить. Она говорила, что это следы моей души. Может ли фотография запечатлеть душу? Могу ли я запечатлеть душу Марты? И көрүнүмэ я посмотри, эме тугар буолуо. Куйну туу картынкатай. Space выделить точки интереса. Ага. Дар семьялар, картинкаларын жуткой бадим Страшные сказки. В последнее время все кажется страшным, хотя здесь все здесь такое красивое и яркое. Ага, красивое и яркое, что ли, вот это. Бу ыарахан дии, оҕолору өлөртүү кэлбит дядя. Бу хааткаан чугаһаппаккын ок урукку чаһы көрүнэр үчүгэй бачаһы. Ой, ой, үчүгэй чаһы эбит. Так, лайкытын баттыгытын умнуман. Так, это шкатулка Марты. В ней может быть то, что поможет выяснить, что случилось. Угу. Давайте открываем, может. Тоҕо-тоҕо, арыйбат А, ключ. Тоқтар, бу дьоннор дьиэлэрэ үчүгэй баахайдара. Биһи дууһата сынньанар дии. Бу эмиэ уһаан баҕас. Еще более страшные сказки. Красная шапочка была, бөрө кэлэн сиэбит, дибастыгытын өйдөөбөтүм. Буола эмээххин. Тугуй да баҕанныгый? Ратон таайылык арыйан ключ Одежда Марты. Когда я, я ее ношу, то кажется, что она со мной. Мама тоже была бы рада увидеть эту одежду. Или же я могу надеть свои вещи, они в другом шкафу. Тоқта бу Марта киэнэ диэтииппэттэ. Марта киэнэ таҥнар буола. Биһи Марта буола быһымиэннэ. Биһи уже Марта мин Марта өлбүтэ, мин Марта буолуохтаахпын. Оччо кин таҥна кэтиэхтээхпин. Все логично. Элегантное платье? Нет, я тогда от мамы наслушаюсь. Все, ладно, ладно, оччо маны туй даҕаны оччону кэтэн туу кэтэргин. Сөбүлээбэт аата. Ойко. Тоҕо түргэнин таҥнарын. Алдьархайын таҥнар быһыылаахпыт ходу бу туох-туох баарый ороммут анныгар. Книжки вся книжки закрывай, баю бай. Бу блин да арыллыбат эбит Марта диэн. It's July 18th. 18 июля. Ага, абрабыккыт. It's Эһигини about көр. half past Уже nine. полдесятого. Ага. Хасыта тоҕус аҥаар буолбут. Ой, дьэ төттөрү барыма. Тоқтар, хада хада кирилим. Бу бу мин оронум. Дьэ бу дьиҥинэ Марта орону вот да. Бу мин дьиннээх хоһум бу А понятно? Мария дьэ хада I'm таҥастаада. already dressed. Я уже где-то. Это буолуну көрдөрүү манна дьонно көрөллөр дии ыараан чэпчээн. Это высокомерный датын да ебаный. My dress. Мое платье, его носила Марта, когда она... Утонула, что ли? А, утонула, когда она... Понятно. Итерян ареккан оттан. Ок-ок-ок-ок-ок-ок. Таһдьы үчүгэй баахаллаан. Өтүүлүү барыахха баар эбит. Так, Джулия. I always keep Я my всегда trinkets. держу свою шкатулку закрытой. Абрабыккын. Ок-ок-ок. Oh gosh, if mummy Черт sees возьми, this, если she мама throws увидит them эту for sure. карту- картину, она Me and точно... Lapo. Это мы с Want to Лапо. see Мне as soon хочется as как можно possible скорее so we его, can чтобы mourn оплакать Martha's смерть death Марты вместе. together. Nanny will be visiting Скоро ко us мне soon. придет няня. Как няня? Вот дьахтаабыт. Это маннык этэ дуу. Это ведь бэппин хайдах да буолун няня. Вообще это самое. Доктор бу манна эмиэ хохтоохтор эбит хосторугар. Ачан ха, качественный бабылаалым да ты. Туата баратын көрдүм. Everything I need is always in my bag. Все необходимое у меня тугар тугар хаппыт. Открыть сумку. Так. Вы открыли сумку Джулии. В ней хранятся вещи, которые Джулия всегда носит с собой, э, всегда носит с собой, а также любые подобранные в игре предметы. Молодец, сумка. Список предметов находится внизу слева. Ага, мы изучить его. А теперь попробуй выкрыть, выбрать ключ или карту. Вот, ключ. Ключ от моей шкатулки. От моей. Ол аата тохтар кини. От моей диэн ол аата бу буоллаҕа дии. Марта шкатулката буотах буола. Марта өлбүтэ дии. От моей диэн буолла ол аата манна арыйабыт. Все логично көрдүбүт да. Куда булукка надо? Тут билбэккит. Так. Мой дневник. Дневник Джулии. Бэм дневникпин тоҕааҕын билбэппин что ли? Төбөбөр суох что ли? Ол память үтэрэ киида. 12 июля 1944 год. Это новый дневник. Мы сегодня приехали, а старый я забыла дома. Но это пустяки. Новая глава в моей жизни на новый дневник. Говорят, что нас сюда привезли для нашей же безопасности. Из-за папы. Войны все в таком же духе. Няня оставила нам свой дом, а сама отправилась смотреть за поместьем. Странное чувство вернуться сюда спустя столько лет. Помню, как няня рассказывала мне сказку об озерной даме. Это одно из немногих счастливых воспоминаний из моего детства. Грустно, что здесь нет няни, но зато у меня есть Марта. И я смогу чаще видеть Лапо. Это не может не радовать, он всегда околачивается. Мама, к счастью, слишком занята ремонтом дома, чтобы меня опекать, по крайней мере, пока. Ага, он там дальше. Есть в лесах нечто жуткое. Каждый раз на озере у меня возникает непонятное чувство. А может, это мой разум надо мною подшучивать из-за легенду о даме. Возникают странные ощущения. Сначала кажется, будто рядом кто-то есть, а потом, что схожу с ума, однако я хочу сделать фотографии, схожу. Я, я договорилась с Мартой, завтра она пойдет со мной на озеро, поможет установить фотоаппарат с таймерами. Посмотрим, что... А, тохтор, бу кэллэ дии. Көрүнэр манна хайаабыт эбит. Туох диэххэ Завтра ханна ханна ыраахтым ээ? Озерны билэбэт эбит. Ким эрэ баар курдук ханыыр эбит эп. Онтон буоллаан туох диэбит көрөнөр бу. Халыгаан бүтэр хагаран бит. Ёппасмакы. Мне не страшно, брат, я взбудоражена. Я дог... Бу, бу кэллэ. Я договорилась с Мартой, эп. Договаривайся, Хасан Марта. Хаска түһэр барыахпыт диэбит. Завтра она пойдет со мной на озеро, поможет установить фотоаппараты с таймерами. Посмотрим, что нам удастся заснять, но сначала, само собой, вдоль, вдоволь накупаемся. Ол аата Марта үлэ киирбит. Уголь бүтэ биттэр. А то уголь бүтэ билэбит пока, да били уголь бит. Просто тимиря бы было баҕар. По правде сказать, Марта не особо увлекается фотографированием. А недавно и плавать ей стало неохота. Но ей нравится быть со мной, дразнить меня, а когда она скучит, она с головой уходит в свои книги, а я ухожу заниматься своими делами в компании друга. Чэ бүттэ прочесть тебя прекратить, прекратить. Өйдөөтүбүт. Короче, каз. Да, Эрих, сейчас приду, только поднимусь и позову Марту к завтраку. Марта бэлэм манна. Ото биир күлүү булбатыбыт тигама. Бу манна рибаппытты. Ким дем диигин арыйбатыбыт ти Марта кэлин. Биһиэхэ бу дьиҥнэ бу. Э, арылар ди. Дьара, дьара. Ладно, ладно, не буду ее будить, просто свет у нее включу. Не тот ключ, если я хочу заглянуть в шкатулку, то нужен ее ключ. Он, ну, ладно. Они действительно принимают меня за Марту и думают, что я их не слышу. Нельзя болтать лишнего, иначе беды не миновать. Ай, когда на Марту буду була жеп почона. Чавардыбыт, ебит туара составить. Чиктаан барды бала. Таас. А, бутаана бит бут Ла-ла-ла-ла-ла. Оккайна былыргы хаска. Былыргы хаска. Снег так прекрасен. К сожалению, здесь он идет редко. Хакайрыга кэл. Яғана көрдүрүк хаар диэн тугун. Так, бу ханна бу таһырдьа тахаан. Тахта там, там закрыто. Бу дьонно кыдьы генерал эбит ол иһин даҕаны үчүгэй бадьыйлаахтык хатан биһиэхэ маннык дьиэ тыый да мечтаабытыгар буолла. Папа любит это гравюру с изображением Флоренции, я же не нахожу их немного, кимэр кимэр хаппыт, хатаабыт, таябыт, таябыт, арар, маны арар, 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 туоххун гравюраларга. О, қайна? Shift, чтобы бежать. А, чтобы бежать. Ту маны хобабаппын да. Бар мин ремнем бар бол. Ә. Shift. Ага, маннык түгэни киин сүүрэр эбит. Лайки там ставьте, ребята. Лайк бүт хас буолла. Это лайк будет. Молодцы. 150 лайков добиваем, ребята. Закрыто. Странно, но тугар где-то Джулия. Это Миком где-то закрыто тогда. Действие, когда я провел несколько коротких лет с няней, здесь была моя комната. Ага, он-то типа повзрослела, да? Улаатан бытта. Улаатан бытта. Важный буолаабыт да. Э, мин бу хоско тыйбаппын ин дип. Martha's breakfast is ready. Завтрак Марты готов, мы можем идти. Да, да, уже It's поздно. getting late. Did you leave the newspaper? Оставил for Марте Martha? газету, сам знаешь, как она любит их читать. Yes, Irene. Да, Ирина, она же на столе, не видишь, что ли? Слепая, что ли? А фотоаппарат оставляешь его здесь? Да, Ирина, можно здесь его на пару дней оставить. Не возражаешь? Я хотел отдать его Джулии. Чуть позже заберу, обещаю. I will take it. Фотоаппараты надо, там бу кыыска бэйэтигэр. Ону гынан баран Марта билбэт этэ. Слишком грустно от мысли, что нужно его убрать, видеть его тут, словно не знаю, как объяснить. It is as if Папа Когда генерал Гамайгина еще было бы. Ладно, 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 идем уже. У нас много дел трещать без умолку мы не можем себе позволить. Все, уберитесь, катитесь к черту, катитесь колбаской, придурки. Mummy Это. is right, though. Но Martha папа always правильно read сказал, everything. Марта постоянно читает, поэтому вместо нее газету буду читать я. Ага, он убегает, а вот и чё? Их весь день не будет, подготовка к похоронам занимает Котуарапыт, еще война все усложняет. Я редко буду их видеть следующие несколько дней. Посмотреть цели. Ну-ка. Марта, прочесть газету за 18 июля. Дополнить, думай, на столе должна быть хоть одна. Хоть одна. Так, хари. Что тут сложно, что ли? Ок, сен хаһыт Brutal assassination in Жестокое San убийство Casciano. Сан Кашано. Julia K., a young woman from Джулия К. respectable Юная family, девушка, бибябидж. brutally murdered by her Юная девушка из уважаемой семьи зверски убита недалеко от своего дома. Карабинеры проводят расследование, возможен политический мотив. Martha was not Марту killed by убили не politics политика or и не война. She was killed by Ее something убило нечто гораздо более близкое и much менее less. очевидное. Ну, I призрак. will find out Я the truth. узнаю правду. Аксе. Детектив был First да? improvements in Первые food улучшения по части registration. производства карточек. Прекратить-то, ну, короче, это продовольствие. ну. Короче, хоть Julia Кекин. K. Distressed but supported by faith. Irene E. the В четверг, mother, 20 Eric the июля, father, and Martha the 21:30 sister, выйдет изменение, sadly ага. announced. Тебя все, бартны любит, Firm маны микор. bulwark even in Мен Ах, потому бартын ақтын да. Ақтын бітті, закрывай. Все, молодец. Қахет ақ пікінен ағадды. Итистің қатырық медаль оны еқепті. О, қан тажы қарар бит. Оты білім артам қан хатыры. Баран жабили бит та. Өлі хатыр. Акар кары. Оны хүралык. Эск. Ja. Ja, ja. Қана, Поджи Бонси, День Святой Алексея. Қадақыны. Балтышка. Өлі атанды. Қайдағы өлер үшеу бітті. Кухана бітті өлер. Кәй. Өзгөлі өте өләбәп бағайты уға. Мен көрдік. Қатысқа түгерейінен занимайсы гына қынады. Отчоғына тырнағы деп бұқтәдін. Кәй. Сәт өләбәп бағайты. Минник балтылақ. Эди мен ботақ мен хаңар батым, ети переводтатым, мен ник аңарда. Чувствуйдатым. Ой, манны тоқтор, подземка бар де. Нам так повезло, что в эти непростые времена колдовые пустые люди голодают. Но если твой папа немецкий генерал, еды всегда хватает. То маны керек жақын, крутой ба. Чуй бахир бар бит. Кыман түйін кит бетақ киман. Ой, коноко. Ой, коноко. These could be of Они use to могут me. мне пригодиться. Конечно, могут. Өлөр yok бітті кемеде. Мама бу табағы көріп мама Mummy's sewing machine. Мама, She learned мамина how to швейная sew машинка. because nobody else Она would do it научилась for шить her. сама, потому что никто не мог шить ей туар туар Угу. Mummy's medicine. Мамино лекарство, оно Will правда they ей do помо... her any она, good? оно правда ей помогает? Ну не знаю, не знаю. Я не знаю. Апа. Говорю, кармана. Апа. Lorenzini haberdashery. Галантерея Лоренцини. 5 meters 5 of метров grey серой, cotton серой fabric, хлопчатобумажной 6 ткани. meters of white linen Мгм. fabric, 4 meters of green satin. Хайыбны, мана Delivered on хайыбны, ону Tuesday, хайыбны, хайыбны. 1944. In the event of an issue, contact us on the number 6987. Бамбас, And this red бамбамбас, fabric? бамбас. It's not been mentioned. Could this Шумпим also be one of бамбин. Mummy's, or could the nanny have left it here? Қана, докторна. Қаны түрде. Эго. Вино. Вино духанды. Билбет эбите. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Күнстері бағуан, надеюсь. Ох булуктаах булла. Өлүһүн үчүгэй баатык көрүөххэ барытын көрөөйүк. Бар. Эти верстаки просто завораживают. Я бы хотела научиться работать с деревом. Здесь муж моей няни делал мне укол. Ай, это Марионеток, с которыми я играл, сделали здесь. Угу. Ортабын фея қалар диэбиттэр она хааллара түһэннэр манна оҥорһо диэбиттэр. Так, оту маны таххабыт тата маны. Бу улахан ба дьиэлээхтэр дии. Туотта хүрейнука. Туота хытыйа байбыт дьоннор. 1904 сыл. Херии буол турар. Кинилэр маннык олороллор. Көрү бу. Дьоннор буланы концлагерга биирдэ килиэп ылар да хаччылар Бу дьоннор көрү бу хос тохос хос тохос подземка не подземка өссө бу хаацкылы өйдөөхтөр. Туота хытыйа байбыт дьоннор Здесь у папы была проявочная комната. Из-за своей работы он больше не фотографирует. Но фотография по-прежнему остается его истинной страстью. Если хотите, я всегда могу воспользоваться проявочной. Ага. Мы можем воспользоваться. Это устройство папа принес. Ханар ханар где-то? Урутки механник барды доктор. Сейчас напишите, у кого такое было в детстве. Маннык каскалары ыйааччы. У кого так было? Отзовитесь. Чего вы молчите? Мне нужно сделать снимок, прежде чем использовать увеличитель. А, абахан түһэрэн маммыт. Вот би фото в тухпут. Так, для проявки снимка используйте три кюветы. Проявитель, промывка и фиксаж. После этого их можно промыть прямо в раковине. Раковина тут. Угу, угу. Вот фотоаппаратом. Хай будет. Вот так вот. Хайна. Дальше по прохождению эти информации надо было. Ханнык информация надо было. Ханнык ханнык кетебит олар. Так, тоқтара. Тота, проявочный бу зал барта надо, короче. Олата дальше бар бутыгар. Көрөн чинчие жекка надо. Быһылаах. Так, так, так. Угу. Мин хайыктаахпын олата. Биһиги буоллаҕына, биһиги буоллаҕына буоллаҕына. Бу бу кэллэ фотоаппарааппыт. Ылабыт маны. Хаацка түһүреккэ баран. Хайна. Для Джулии, чтобы было как можно больше фотографий, папа. Угу. Уктабыт тини. Во. Надо сделать фотографии, чтобы понять, работает он или нет. Может, можно заснять воробья, их здесь так много. Давай, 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 давай. А это что? Что за дерьмо? Шоколад. Наши дни привилегии немногих. Это шоколад там хайма. Птицы могут быть около маленькой ограды перед домом. Я всегда устанавливаю на ней кружки для них. Кто, кто, маленькие ограды. Хантан было у него? Рядом с домом. Хайна, будь он... Ай, бан, вашу дикий ты. Да ладно, какой вид. Ынахтырайын, қана. Му. Ынахты билаты, ынахты кестебин. Му-му-му. Дейбин. Бә-бә-бә. Сәбәйдәтим. Хорошо. Айдати, ити кыллы аңарарга мен үйренметим. Эй билбэккит. Лайкытын баттыр үт. Оны туох тиген? Туар дире. Донатта. Ытыктара. Хэп хорошо. Донаттыктар үтүгеник. Кырытык донаттыр үт. Сәп-сәп. Му-му. Нормально все. Кэпсэтээччибин ити. Туохтуубут. Табаарыстарым. Шайка. Банда. Моя банда. Так, ото чичаахтар ханнара. Эй, бу бар. Тохто, тохто, бу кэллэ, бу кэллэ, бу кэллэ, бу кэллэ. Бу диэн тугуй? Дьэ. Ой, конков Так, вы собираете вот с фотоаппаратом же это Rolleicord 1940 года с пленкой шириной 120 миллиметров. Вы будете делать снимки на нем до конца игры. На некоторых фотографиях будут присутствовать скрытые элементы. Элементы, позволяющие добиться прогресса в прохождении сюжета игры. Ага. При удерживании камеры ключевые объекты для съемки будут отмечаться особым значком. Значок будет появляться и становиться четче при приближении к объективу, к объекту. Нажмите Е, чтобы осмотреть фотоаппарат и доступные вспомогательные приспособления для него. Дьэ Icon Roller Cold. Угу. Найдите объект, который хотите сфотографировать, и нажмите, чтобы или выйти из режима съемки. Ага, что, дядя, дядя. Ук-ук-ук. Похоже, вы дьэ, уолгут аны фотограф бол. Хаска түһәргин не обращайтесь, эрийэрин. Хатчыга да болдар, кыр скидкалыгам. Ну, целый 0,01 вариант. Так, похоже, вы готовы сделать первую фотографию. Для упрощения симуляции изображение предпросмотра сразу отражает изменения настроек. В реальной жизни изображение видоискателя передается с дополнительной линзы и отражает только фокус. Использовать К, пропустить обучение. Использовать К. Использовать К. Тохто, тохто, өйдөбөтүм. Поворот. Өйдөннө. Высота РФ. Р. Ой, коноку. Уф, аллара диэбит. Уф. Р диэбит уонна уф гынабыт. Аха. Наклон QE. О, кайна, о, кайна, о, кайна эшкө. Чаһап буолу. Наһаа үөрүмэ. Тохтоманы. Сделай снимок. Space. Үчүгэй түһүөх маарбын хаддан Хай бу тугуй бу? Хай бу тугуй тугуй тугуй? Диафрагма. Бу маны билбэппин бу. Диафрагмалааман хайаман. Чэ эмэһэлэн турмар иман. Дьэ. Вы собираетесь сделать снимок, на котором один из ключевых элементов сюжета изображен некорректно. Это может помешать добиться прогресса по сюжету. Продолжить? Нет, нет, нет. Тохтор, тохтор, өйдөөбөтүм. Ол аата туох диэтилэрий? Тохтор, тохтор, вы собираетесь сделать снимок, на котором один из ключевых элементов сюжета изображен некорректно. Это может помешать добиться прогресса по сюжету. Ол аата хайдах? Мин тугур булуохтай лата. Дело не в борьбе. Борьбы көрөтаары тугур маны абааһы көстүөхтээх быһыла. Зумна диэбиттэр. Дьэ көмөлөһөн эрэ тугу зумну зумну хадакына О, дьэ, ака башта хайастыбытты. Тохто, тохто. Чугастан. Ойоҕоспор индикатор баар үһү, ханна баарый? Аа, атын. Бу кэллэ. Э, бу манан диэ. Тохто, фокус. Тутар. А, Фото с хорошим освещением. Выдержка. Доктора? Дополнительно. Пленка. А, фотопленка для съемок на улице в солнечном или Ага. Там она. Туту гынар акарбат. Э, маннык дии. Тохтоо бастаан туохпун булу. Хай бу туохтугата? Туохтугата? Тохтоо бастаан хайыкка били хамнатар этим дии онтукум ханна бараалла. Бу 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 бастаан чыычаа маннык чугаһатыахха бу. Онтон буоллаҕына тохтоо тохтоо Маннык гынабыт контрол. Тугу уларыйбат ээ фокуспар. Размытость буолуо. Ага. Вот чугаһаппат размытое фото слишком далеко. Аа, мин слишком далеко сылдьар Тохто тохто. Ваша хайыкка, такка А, бу маннык, маннык, маннык. Бу, бу, бу. Объект в кадре. Бу, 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 бу. Ох, ох, эмиир хайаабат. Туох эрэ баар быһыылаах. Кэннигэр абааһы турар буолуохтаах. Диэмон. Гынабыт. Оҕуспун билим улларыым эрэ. Чүөп курдуга фокуһум. Оннук оҕус буоллаҕына. Тугу эрэ тугу да уларыйбата. Оче да диэххэ. Тугу диэт Бүттэ. Үөрдүҥ да? Все, бүт уонна туохтаан. Үчүгэй бакацка. Ким маннык маннык үчүд. Бу хаама үчүгэй хаацка в мире. Маны атыылыахпыт 250 миллиоҥҥа. Маннык ким ким уонна маннык түһэрий? Да буолах Ара, бүттэ. Чабар көт, кыш, кыш, ёбаный, көт. Уже хаацка түһэрдибит. Да. Диэнтэн ордук үчүдүк түһэрбэттэр буолуом. Угу. Хайбу, на велосипед Джули можно быстрее добраться в нужное место. Ну ладно. My bike. Мой велосипед колесо, как обычно, сдувается, но насос решит эту проблему. Угу. Велосипедти кырыттан. Велосипедтен көрүк марым каддар. Ая, олоруйнуку. Олор бакын велосипедке арыттан хаддах. Как добраться быстрее? Собака. Оо, дьэ бу хатаан олорбат быһылаахпыт велосипедигэр. Мгм. Вот эти велосипедпер тоҕо олорботум? Бу тугуй бу? Тугу? Онно киириэччэххэ бу тугуй да? Ии, бу тыаһыыр этэ дии хаһан эрэ. Хаһан эрэ буолбакка. Барыллыбат эбит. Киирэммит. Манна Бар чыычааххын түһэр хаттаан чыычааххын хаттаан түһэрдэ тоҕо да? Тохтоор чыычаахпын хатта түһэр. Туота адамматах хааскын. Чэ ладно ладно түһэриэм туоттаах. Антон кэл бу чыычаах ёппасман. Киин эрбэтин сиир. Сымыйаны түһэрбит кураҕа. Карба чыычааҕай да yok. Билээбэппин маннык чыычаахтары. Так, үчүдүк тур, позируйда хайа дуанны кийин. Ха, ха, ха. Птик, птик кийин кыныгын. Акаар курдук аха да төбөтүнэн тоҥсуй туту аһылык да уох инне. Собака. Фокуһун буллар, хотя хадда кынабыны фокуһу туохтул. Ох, четкое фото дем булла же, же, же. Excellent. I've taken the Во! picture. Now it's straight to the Фотография есть, теперь надо пойти в подвал, чтобы ее проявить. Куда это? Ха-ха-ха! Мин чичаагым үйді. Ким аны тете ол кин чичааҕа диэн чичааххым буолбаккаат. Мин барсым билбэт чичааҕым. Хатты билиэхпин, аатын да тугун да билбэппин. Хантан эрэ көтөн кэлбит чичаахпытты. Ту киһини йока чичааххын диигитиим. Мин чичааҕым буотах бу билбэппин мин барсы кин. Барсы билсибэтээм кини кытта Чыычааххын буолбаккаат. Мин билэр үһүбүн ол ханнык кэлбит хас кэлбит барбыт чыычааҕа көрүҥүтүй ол нургу чыычааҕа эмиэ о дьэ чыычаахта кытта диэҥити барытын мин билиэхтээбин чыычаахтар кытта табаастар диэн ту хайыгытый да ону мана дьиэлмэн да иоппасымаат ту не бедиижим так тохто аллара түһүк Анна баара тугум тугум этэй Подвалбытын аны булбаккабыт ону хордон тохтоо бу манна быһылаата бу буллаҕына туох эрэ туох эрэ эрэтэ чыычааххын а мин чыычааҕым иһэн хурлаа дьэр зохан чыычааҕа диэн э ким этэй Марта чыычааҕа диэн хурлаа дьэр сүүгэ Чао West, West Gaming, здорово. Тохтор манна Так, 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 ханна бараалла туу. Э, бу кэллэ. Умиалаатым да Мин өтөдө мунаал буппуммут. Прояви Хана, Я любила смотреть, как няня готовит. Я всегда узнавала кучу кулинарных хитростей. Кулинарных хитростей кадырыжа тугастыгыны. Сып-сыменно. Кулинарных хитростей. Кулинарный хитрость суох эбит. Тохтоо, тохтоо. Кулинарный хитрость диэн да хайа. Ол хайдахха үчүгүн да. Тиллиэх курдуккун да. Уох, әлі атабын. Хыт оччоҕуна. Туу өлөм ытаан да йок. Чижахтарын манна келин аймаатылар киин. Хатка түөрэ дьон манна. Өлбөтөө ол барым менен сикеден иһит суйумаары йоппасма. Мосту хуймаары. Айканы бачча улахан дьиэни мостутун хуйуохха диэтэххинэ. Уруйан сытар буолла, үс күн тиллэн кэлиэҕин. Ха-ха, сюрприз! Ебаный я жива! Собака хоминан. Өлө быһылаах. Так, дьэр хацкабытын оҥоруох. Так, проявливаем. Про тух тем болары. Проявим фотографию, ребята. Учитесь, пока я жив. Көрүҥ, үөрэниҥ, хараххытын, блокноккутун урдун ручканнан. Онньо мэм нелем болорат. Так. Бу они вот будет. Көдүт, чүдүк, уоккутун хобуут эбэһэт. Эбэһэт уоккутун хобуут. Онто лиис лаат, маннык уураҕат. Уонна буоллаҕына билигин Көдөрүөм билигин тохто. Экзамен. Чтобы проявить фотографию, сначала нужно воспользоваться фотоувеличить, увеличи, фотоувеличителем. И акарватылыйды. Фотоувеличителем. Ага. Воспользоваться фото, фотоувеличитель, увеличили, а, учитель, туох фотоувеличитель туттарайппит, Фотоувеличитель – это оптический инструмент, который позволяет обрабатывать фотобумагу. Хорошо. Продолжаем. Сделав снимок, необходимо проявить пленку в несколько этапов. В целях упрощения этот процесс был сокращен, но в реальности этапы следующие. Сначала пленка наматывается на спираль, а затем вкладывается в бачок – Пленка погружается в проявитель, промывается, после чего кладется в закрепитель. Проявитель промывается, закрепитель, Затем она вновь промывается, высушивается и, наконец, нарезается. Да ты рэп тут Затем она вновь промывается, высушивается и, наконец, нарезается. Йо, е, минатым фиеста, мине рэп блядь, мин В игре, вы, вы, в игре же вы получите кассеты с пленкой после проявки, готовые к печати. Ага, продолжить. Выберите фотографию, хотите, которую хотите распечатать, окно предпросмотра слева поможет определиться. Разумеется, все изображения будут показаны в негативе. Продолжаем. Ага. Выберите фотографию, которую хотите проявить. А, а, ну, биэхэ биири хаскалаатым дии. Хаамы сүйүм ханна баарый? Ол түһэрбитэ. Маннык что? Привет. Карва скример диек. Нормально это надо Анастасия Вайер, 600, махтал, она привет, Анастасия. Көрбүк кыыс атыытар видео койгут Көрдүт Настя крас... красотка! Красавчик дейстім, әлеген красотка! Молодец, Настя, махтал улахан улахан. Благодарствую, Гаврил Геме улахан улахан махтал. Бу, раз настырын. Хап, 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 хап. Не булуктаах буолла дии. Эй, кыыска тиийбэккит. Биондук койдыр Так, тоқтар. Так, махтал, махтал ис сүрэхтэн. Улахан улахан махтал буолуктун. Үчүгэй хаскам ханна бар били. Кур кур крутой. Бу эмэһэни көрдөрбөппүт бу наһаа үлэбэт. Бу быһылаата да хайдах эрэ турбута. Бу курдук бу быһылаах этэ да. Чё маннык буоллун? Маннык ылыах. Проявите это фото. Так, фотоувеличитель. Позволяет еще больше изменять фотографии. Благодаря ему можно выбрать, какую часть снимка хотите напечатать. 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 Так, короче, кроме того, можно настроить фокус и выбрать, как долго отпечатывать снимок на фотобумаге. С помощью красного фильтра можно увидеть изображение на бумаге перед выставлением на свет. Ола тохто. Айдармаҥ эрэ, чуумпуруҥ. Угу. Угу. Угу, да. Пойдет. Перемещайте фотобумагу с помощью клавиш движения, чтобы... Пойдет. Совпадение, совпадение трех кругов означает, что фото находится в фокусе. Ай, ага. Тохто, тохто, совпадение в трех кругов. Совпадение, ага. Фокустаатаҕына ол аата үс круг биир буолаалыктаах быһылаах. Если фото остается размытым, даже в этом случае, вероятно, оно было снято таким образом. Ага. Поэкспериментируйте с настройком, пока не получите желаемый результат. Когда закончите, нажмите Space, чтобы продолжить. Хорошо. Э, бу фокуһун бу булларым ди. Друт, друт, аруубун маннык гыннахпына буо. Бүттэ ол дии. Тохто, ото чичаам ханна баар, көстүбэт дии чичаам. Хантан булаллабыный ман чичааҕы иэп басмат. Тохто, тохто. Хайа бу диэкинэ. Туохтаан. Телепатическай тугунан билиэхпит. Йоу, йоу, йоу. Ол баар быһылаах, тугу манны пятна көстөр, ол чыычаах быһылаах. Тугу пятна баар. Баар, баар, уох диэмэн. Бу, манны гынабыт. Оны балаана сдвинуть фотобумагу. Удара фотобумаганы хамсытыахха эбэбит. Э, бу дьара, ха. Сеп-сеп, ону хамната сылдьабын. Настроить увеличение. В, С. В, С. Вот бу тарбахпын эмиэ проявкалар гыным. Тоҕо эрэй бу. А, бу, а, сеп, сеп, сеп. Маны кыныхха. Ага. Фокуһум буоллаҕына АД. АД. Ат диэн. Ровно кыммытым эйио. Кыһастымыт собака. Тохто, тохто. Үчүгэй нормально. Чэ маннык буоллун. Ону бу пятнышко буоллаҕына чыычаах буолуохтаах. К. Использовать туора туора I space. can't develop the photo like this. Так я не смогу проявить фото... Что? Акары что ли? То да так я не могу дири. Хата хаам үчүй туухайатым мне. Может... Ээ, улаханнык, улаханнык хайа диэбиттэр. Наһаа чугаһатыма диэбиттэр. Айылҕаны көрдөрүөхтээхпин. Туора данныйдаахтар эбит маннык туох. Буурду буолунча. Аны буоллаҕына, аны тохто тохто үчүдүк үчүдүк. Во, чэ маннык барыа бассыа барар да барар барытта. Лыч. Убрав красный фильтр, вы выставите фотографию на свет и тем самым проявите ее. Этот процесс происходит чем в реальной жизни. Ага, то конечно, о, не была. Карла диэн да Хайа? Хайа бу тугуй? Туох бутуй? Дьэ уонна кууйабыт диэбиттэрэ дии. Погрузите фотобумагу в проявитель, и на ней появится изображение. Ай, бастан проявитель. Го, тухойно, туй бу. Чтобы добиться идеальных результатов, выньте фотобумагу из проявителя, когда таймер находится в зеленой зоне. Ол аата уган бараммыт зеленой зона кэллэ даҕаны хостой Бытта. Ну кыматахпытына иэдэбит. Вытащи фотографию слишком рано и слишком поздно, вы испортите, из-за чего придется начинать заново. Ага. Продолжить. Тут кто? О, тут, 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 тут. Тыынымаҥ, хаҥарымаҥ! Дьөтүм. Билэбин. Оккиохха хайыбын. Уч! Диварды көрдүтта. Каска түстэххитинэ миэхэ проявка ылтар буолун. Конечно, это не бесплатно, но зато каскатын уже буолуо. Эһи карва iPhone 13 Pro Max индин. Б, манныгын iPhone 13 Pro Max индингитин Ваша баа көрөбүн, хепта. Маннык булукта каска диэн. Үөрэниҥ, киһирэттэҕинэ. Так, в реальной жизни после погружения в проявитель фотографии промывают. Опускают закрепители и снова промывают. В целях упрощения дополнительные этапы были пропущены. Молодцы. Ок-ок-ок. Дяра, теперь у вас есть запечатанная фотография. Ее можно сохранить в альбоме или выбросить. Снимки можно распечатывать сколько угодно. Все снимки доступны для любой, для печати в любое время. Молодцы, ча. Туу сохранигыныахпытый. Тохто выбросить, убрать в альбом. Отон хайабатыбыт да, иилбэтибит да, иилиэхпин баҕарбытым мин. Хайда хаацканы ну бастыгы хаацка бу легендарный хаацка буолла. Бастыгы туох хаацка. Маны буоллааны атыылыыбын. Эпта. Хайыыбын. Аукцион. Ким төһүн төлүүрүнэн атыылаһаҕыт дьиэҕэ тиэ хоскутуйалан иилээҕит. Зохан точный качественный хаацката диэн бараҥҥыт ыйааҕыт. Залгытыгар иин, били маннык телевизоргит үрдүгэр иин наар көрө сылдьар курдук. Үчүгэй бытты, үчүгэй. Оччоҕуна атыылаһар буоллаххытына атыылаһабыт диэтигит, атыылаһабыт диэтигит. Оччоҕо убрать в альбом. Хайа дьоллооҕулар. Э, тохто Анастасия Вайерге бэлэхтириэппин. Тана атыыны кыыска. Анастасия Вайер онон дьэ хайаа да. Почтаҕын көрө дьаар күн аайы ыытыаҕым. Онто тохто, бу тоҕо манна иилбэтэ да, үчүгэй бааты иилиэхпин баҕарбытым. Бүттэ, хааска бүттэ. Все, все, я доволен, я доволен. Э, тохто, хаасканы бартын таһаарар гыннабыт бу кыыс. Эп буолуо дии. Таҕас бар киба. Бүттэ да? Задание Бүттэ да Тоқта задание бүттэ да баата доҕоттор. Лайкытын туруоргутун умнуман. Лайкытын баттаан баттаан баттаан. Ньэлэм олоруман. Тоқта. Б көрүөххэ эрэ. Задание бүтүн как посмотреть-то? Эчен My бу mother's tailor scissors. Тем хаман костама абааһы кэллэҕинэ паң! Отой туохха моонньуга хайыхпыт. Сумкабыт баар, картабыт баар. Картабытыгар саатпыт иин тоҕулаҕан эн Ага, үчүгэй. Саат баар, туох баар. Третье фото выбери. А, барытын оҥоруохтаахпын что ли? Оо, дьэ, аны үһүс фотобутун хайыбытта. Уота барытын оҥоро сатаата ол. Чэ буоллун, өссө биирдэ көрдөрүөм. Уолтар өйдөбөтүлэр орохтор. Көрдөмө буоллар чаака баһаас төсө көтөгө көрдөр, баһаас төсө хаска таһаар дии дии буоллар. Ладно, ладно, билин көрдөрүөм. Ата гыналлар. Эһи билбэккит. Эбитти. Бу, бу хаткын хаятын бытты. Бүтте уонна, уонна туу хайыбыны. Хэп буола буотах да. А, третий четкое фото. А, Кармин ортукуна хайастымыт. А, так, маныкыны хотчоно боллана. Хэп, хэп, өйдөннө. Карточка на месте. Во, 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 во. Бәте көрдөрөр эбитти. Карточка на месте. Четкое фото. Ага, карточка на месте, четкое фото. Где? Иварди. Вот. Кар бар ылахтар иди. Too soon. Э, блядь, эльди бахаястым такар. Тут тупигин олоробун, атына токуйду олоробун. Тоқто алҕаска. Ити алҕаска не ладно ладно эһиди көрдүм бэрбиэккэлээтим. Көрөллөр эбит туга эбит диэн. Чуткаскытын көрдүм эһитини бэрбиэккэлээн. Бүтэн анньан көрөҕүн инник гынан. А то билбэккит те хорохтор. Хэп-хэп дииллэр оҕот. Так, проявите это фото. Блин, чөйдүк хайым. Так, карточка на месте гыныхха. Ага. Размытое фото, четкое фото. Все, лач. Я, уол уже тут трактор түгэтэтэ. Шөй ба болу. Шөй ба хайыр эбит бу. Зохан диэн киһилэрэ. Данныйда, данныйда ол эбит. Вот. Дьэ уонна билигин ок күөххэ хайыгын. Хостоо диэн олорман иннэ юмыйыннан. Оттон кэтэһин, тулуйуҥ. Холт. Хапа! Бапса чөккөй буолла. Хаамы чөк аска буолла. Так, маны буоллана. Неплохая фотография. Эх, да неплохая. Хорошая же фото. По всей видимости, фотоаппарат отменно работает. Какой нафиг фотоаппарат? Фотограф отменно работает. Фотоаппарат отменно работает. Выглядит неплохо, Энди Быту. Конечно, ман, ман, хам еще и качество ее посмотри. Теперь я могу сделать снимок. На. Убрать в альбом. Аскабыт өлбәдә. Блогер болу быһылах. Так, дьэ Таҕыс уон. Ким да хуаны ёлка, абааһы чолойун туру ботан. Онто хайыбыный? Ии, балтыбытын хаска түһэрөт өлөттаҕын. Чаабы киида. Типа селфи. Бил трубун аттыга кэлэн маамыт, трубун туукку маамыт. Чао дии. Ну кына жаакаат итэҕэйдилэр быһылаах. Диктива дьоҥҥутуйда. Өлбүккиин хааска түһүрүкпүт. Хотя түһүрүккэ эпэ. Музыкабыт түһэр диирди хаддар. Хаартыска, хаартыскаҕа эн түһэр. Хаартыскала балтыгын, балтыгын хаартыскала. Уху, инди музыка ди. Ладно, хостон түһүрүккэ да. Тин-тирим, тин-ти-ти, тин-тирим. Ара бу диэки. Өндөй кыратык. Ээ, өлбүт этэ бытты, тохто. Маннык иин хайдаар маннык фокустуохха. Тыбытын өйдүү саныы курдук. По-любому уоллааҕым уолугар им били биир на память бу. Тапталгын хааскаады үөрдүбүт. Көрө сылдьар. Ону уолу үөрүө этэ. Ок, на память меня да заебись хааска диир. Хаан түспүтэ. Әтите өлөһө тан түспүтэ. Та түһүө да мин түһэрдээм дитта. Эн тускар. Кырдык хаччыта биэр. Ити хааскалааппар. Явный была дедем биэрэ бу. Вот! Көрдүүт хада курдук хаччын оҥорбун фотограф. Сыбаайбаҕатыгар ыҥыраарын хааска ырыһып быһыытынан бытах фотограф быһыытынан. Маннык өссө наклоннуохха. Высота. Маннык вот маннык. О весь рост түһэрэ бүтү хайдах ту. Наһаа уһун курдук бу дядя Степа великан курдук буолаалы. Тохто наһаа во весь рост түһэрбэт иним. Маннык оҕус хаддар уон опечаленный хомойбут сырыгын көрдөр э блядь өлө хатар. Так маннык бу типа я маннык хэштег уруйуохпут. Сегодня я умерла индивкут. Айкада туачак. Вот тохто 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 инник вот Стор хигер же тахарабыт инстатыгар Вон Тахара мамыт сегодня отличный день для смерти. Я умерла, но я всегда буду с вами. Вечно ваша Индия Упокой мою душу. Фотография моей сестры очень прекрасна. Индия Подпишитесь на мою сестру диэн бараммыт бэйэбит туохпутун онно ыыта эһэбит. Ох, подпишитесь на Инстаграм Зохана Якута. Он может вот такие, даже в случае смерти вас будут красиво фотографировать. Вот реклама! Бүттэ! Бизнес-план готов! Это. Вот, сделать снимок. Тоқта, аны қайыққа. Өсі олана қайықпытын надо. Фокустан бири көсө төһөдөл бүтүн дейин. Үчүгэй буолуохтаах буолла. Красиво буолуохтаах буолла. Ваши киини курдук. Андар оны. Өсө тыгын куоскалааҕа ини бу куоска ини аттыгар сылдьар курдукун. Табаарыстарын грамман бар. Хе-хей! Инди курдук хаддар өле. Мои одноклассники приехали в день моей смерти. Инди курдук бары үөрбүттэр, хайаабыттар. Наконец-то! Инди курдук. Фокус бутун хатаан булбат дии. Уннары хатаабатыбыт. Тохтоо фокуһум ханна хада билэр дибини. Туора гынабына. Ча бүттэ маннык үчүгэй барыга. Ыары миин көрөр да. Что миин хаска уомат. Түһэлэй дьаҕын диир. Айкыда бэт. Та арар хаскаан. Дьэ хаскалаан бүтүө акаары быһыылаах Закрыть. Закрывай это самое. Үлүһүтэр киин хааска түһэрээччи. Хаар киһилит. Так, уонна хайыбыный? Тугу гынабыный? Марта изде диэн онньу. Өллө Марта бүттэ. Марта өллө. Таби хайыбыты уонна? Тугар бар диэн. Old photographs. Старые фотографии этого дома, снятые папой. Угу. Тутар? Ким эрэ тыһы кудук хайдаар. Туус нөлү да? Ого! Очо, ыһыт. Хамнаама юка. Өлө хамны хитар. Вот уходит тут всякие. Бар өлө Ойын тураман. Агалар эти наушники гитар баһаастыман таскаба. Атын туох таҕан да бу радионы индиид. Жаут. Өлөтөр достойный булуктаах була. Ни өлөтөрын ен радионы баһаас улар улатына хайыт үс күнү быһа бу волнаны истибэппин. Улартын нако. Тетим радио холбаан. Инди кудга тихтаахым була. Төһөдөл бүтүндейин тугы үс күн берилери ен нормально бырыктаахым була. Так, доктор. Мин тууры гыныктаахпын э. Туу гыныктаахпын да. Так, о, ханна баар заданием альбом. Цели, вот, бу кэллэ. Ага. Хоть одна, прочесть газету, ага. Бүттэ, онтон онно хайбыты. Э, велосипед, найти насос. А, насос булуохтаах эппит. Уонна газета диэн оҥорбуппут. Рамка. Думаю, мне стоит ставить одну из своих фотографий в эту рамку. Доктор, я всегда обещала Марте сделать это, но в итоге так и не нашла. А ведь ей бы это очень понравилось. Тревор, чтобы сделать автопортрет, мне нужен штатив. Штатив. Ага, штатив надо. Он хаттым Штатив пригодится, чтобы закрепить на нем фотоаппарат. Мне, меня не его, думаю, в подвале мы должен найти что. А, подвалга штатив булуохтаахпыт. Өйдөөтүбүт. Өйдөөтүбүт. Бэлэпиэккэ буолан насос булуохтаахпыт. Насос онтон булабыт штатив уонна насос булар эппит. Так, бэлэпиэтинэн хатаалы барар эппит. Хата буги Палтыт хатаалыын токуйдуу дьэр эппит. Отойда кыһаллыбат. Өссө бэйэтэ хааска түһэрээһи. Ой киирэ. Балтыта үлэһэтэр бу киһи буоллаҕына. Насос көрдүһүдэр бэлэпиэттээри. Бэлэпиэт ёбаныга тиийбэтэх үһү. Тэһийбэтэх. Бэлэпиэти тиийбэтэх. Киһигэ уонна үлэһэтэр. Хайдах, хайдах эрэ семьялар буолсын. Так, ол тохтоо насос. Штатив подвалга баар диэтилэр бытты. Онтон насоһу хантан булабыный? Насос, насос, насос булуохха наада эбит. Короче, подвалга түһэ диэххэ. Э, хумуйаатым манан буотах, манан хайдах эрэ маннык бараллар этэ. Вот. Ладно, бу кухня, кухняҕа буоллаҕына туох да баппыт буола. Хай бу, туй, ошибка, видеопоток поступает слишком медленно. Стрим арахсаалыы да хайдах ту. Так. Телеграмма. А, Оонньуубут харар буолаалла да? А там я харбат дии. Хотя видеопоток поступает слишком медленно диир. Ох, окей онон. Пропуск кадров 0%, үчүгэй. У вас с интернетом что-то не то, ребята. А, таһдьа таҕыстахпына харар, аха. Ну, можно вот это маннык гынаарыский. Ну, все-таки стрим холбоотохпуна OBS-ка FPS 5 ылар ол иһин. Маны высокая диэххэ маннык просто. Буо. Маннык гынахха оччоҕуна баарса харбат буолуо. Тоҕо диэтэххинэ стрим запускайдыыр программам все-таки ынырык элбэхтик ылар. FPS 5 ылар ол иһин хардарар. А так без стрима оонньоотохпуна онно ультра оонньуубун спокойно. Бу хырдаабыт курдук буолла диир дойдубут. Бу размытием бар да размытиени лайыққа буолла дии. Размытие диэн абааһы көрөбүн барса. Сглаживание. Сглаживание диэн туох этэй? Размытие в движении нет, ага. Сглаживание диэн хайдах этэй? Надо двухту. Тугу ылар этиме, короче. Ча буоллун сырыттын. Продолжаем. Мин подвалбын булумаары гынным дии. Э, бу кэллэ. Угу. Ой, народным. Так, насос. Туох диэбитий? Туох булуохтаа этибитий? Насос. Онно? Штатив! Во-во-во, штатив, штатив. Штатив хантан булабытый да? Так. Бу сылдьар. Ээ, сылдьар буо, хаама сылдьар аа. Турар, бу турар. Ылабыт маны. Вот. Ээ, манна же түһэрэйппит олорор. Хайна? Дьара, дьара, дьара. О, бээтин каскаланыр. Camera is set up with the self-timer. Фотоаппарат поставлен на таймер. Угу. Вот таймер так, да, таймер. Уонна олорукка түгэниг олорнуко. Таймерге хайа буолгана. Яра үчүдүк көрдүүлэр. Запусти таймер. Яра. Көрүн. Аскаға түһэллэр. Билбэккит бу. Э, тохтоо, тохтоо, улыбнуться. А, ханна баарый? Иди. Үчүгэй баҕааска буолла. Көрдүгүт да? Хуйня баҕааска буолла. Тохто, тохто. Хаддаар түстүбүт быһылаах. На күлэн ырбаскын туох этэ похоруона этэ баттыгы дьиктаҕын. Хаддаар Чоллубут. Чо буоллун? Сойдет. Счастливая жизнь инди курдук хааска буоллаҕына. Хааска түстүбүт уонна хинтикэбитин прояви гыныахтаахпыт да. Да, көрүөххэ Эрэ дьоммут ээ. Ага. Так, газет, велосипедка, найти насос, газетаны оҥордубут. Рамка. Проявить. Тот, что Где снимок в саду? Ага, проявить в проявочном подвале. Ага. Оччоҕуна билигин туохтаахтаахпытый? Насос булуохтаахпыт. Насос эрэ буолар бу хааллыбыт. Онно насоһу хаттым булабын иһиттаан билэбин да. Альбому паар. Делай снимок для себя для рамки Марты. Ага. Снимок себя для рамки Марты. А-а-а! До меня наконец дошло. Оказывается, өлбүт киһиэхэ били өлбүт хааскатыгар били плиточная туох тем буолар. Короче, өйдөөтүм. It's always a thrill to develop a photo. Улыбкалаахтык туоллады. Бэйэм түһэн барыммын хитрейин көрбөккүччэ. Өйдөөтүм, өйдөөтүм. Есть те, кто считает, что фотография способна красть душу. Именно поэтому раньше делал снимки покойников, но наши не такими почти никто не занимается. Даже если это лишь обычное заблуждение, я хочу сфотографировать Марту. Я хочу, чтобы со мной было маленькое отражение того, какой она была. Но придется делать это в тайне, иначе подумают, что я... Что? Улада? Угу. Бухацка, вот проявить это фото. Карточка на месте. Четкое фото. Ага. Все. Дара кыса. Угу. Тирэһире хөбләти туохту. Туу хаҥа ба эппэккити. Чөөнү куханду. Так, интересный дуохту. Так, доктора. Лайк бытын. О, каны 100 лайк. 104 лайк. Красавчики, молодцы, спасибо огромное. Ну это, он не хөбләбик китеп. Туу эппэккити он. Кана. Да, это я, никто не мог отличить меня от Марты. Но я нас отличила бы с легкостью, и Марта тоже. Удивительно, что никому не видно то, что нас друг от друга отличает. А что? Что отличает? Что? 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 Дьяволна бүтүннэр. Карва болмаңгы Я одержимо думала о Марте и о том, что произошло, но внезапно мои, мои что, что размышления перебила другая мысль. Воспоминание о том дне на озере все больше походило на сон. После пробуждения образы становились все тусклее и тусклее. Возможно, воспоминания были лишь обманом разума. И а вдруг я избила свою сестру? Я всегда завидовал ей, а теперь, теперь и личность ее украла. Вот такая вот я личность. От мысли перехватывало дыхание. Я решила отправиться прямиком к озеру, чтобы забрать фотопленки. Я была убеждена, что они поведают другую историю, но в глубине души надеялась, что они восстановят мою угасающую память души. Айкада. Кто? Если ключи, как обычно сейчас в замке, то они должны быть в кабинете папы. Сейчас мы живем в страхе. После смерти, смерти Марты родители больше не пускают меня на улицу, так что сейчас или... Я обязан узнать, внутренне мне пожрать меня. Озеро что ли? Кассета с пленкой. Новая глава. В тот же день 23.30. Да ладно. Түүн биир Утиэтэ посмотри. Түүн Так, когда зажигалка не используется, ее можно взять из сумки Джулии. Понятно. Түүн ханна уровне. Папатын кабинетин булуохха наада. Хатта булуохха папатын кабинетин. Үөһэ баар буолуо да? Ии, акары маннык камербына баха көрө маннык оонньуулар. Марта! Утуйа даҕаны Ээ, өлбүтэ этэ Хайдаххыный? Сүгүн да. Хаска түүрүөхтээппин маны. Бачча түүннэр хаска түүрэбин да. Дьэ сатана. It's dark and I can't turn on the lights. It's dangerous. Не могу, это опасно, надо найти вспышку для фотоаппарата. Она может лежать среди папиных вещей в комнате под его спальней. Хорошо. Ну ты маны хаска түүрбүтүм дии. Чахыт хайа тулуй. Э, өлбүтүҥ этэ Так, ладно, барыахха. Папина комната. Отец. Папалар генерал буоллаҕына хоһугар. Туу көрдүүнүй? Дьиэ күлүүн көрдүүн уонна вспышка. Өйдөө, умна умна дьон телепатический. Туу бу? Хай бу туу? Разблокирован новый скин. Аксе. Новый скин. Зачем мне скин? Ты CSGO, что ли? Карлар была скин. Dragon Lore! Разблокирован. Короче, Андрей. Туман такам такам барали. Собака. Ну, папа, кого кантын было вот бу. А бу туй. Чуй чуй хаскалар эбит. Тохто бу киһибит өлөһөтөр. Подвалга точно папа толор бап буолуохтаах. Үөһэ тааска таххабыт, үөһэ. Үөһэ таххар сирдээх этигит даҕаны. Бу арыллыбат да, арыллыбат бу. Тик-тик-тик гынан хааматылаама. Бу бу үөһэ тахха. Дьэ таххан ии ханна иҥнэҕалла. По размеру иин проявигын хатыаххын. Не надо вот этого, Леля. Жестко мин туох буллаам дии. Талаан буллаам дии. Үчүгэйдик прояви гынабын. Дьон барыта куруук по размеру хайыылар, прояви гыналлар. Ол иһин бездарностар. Менин барыта бэйэм токкуйдаан. Изюминка. Чугастан. Тугу сиэрэ масса буола сылдьыахпын. О, баан арыллыбат. Үөрэ мантык туор көрөр да. Пока ырбас гыналар турар хаарба кэмнэр кэлиэхтэрэ дьэ хайдара түстүдаатым. Тохтор, ото бу тоҕо үөһэ тээскэ тоҕо ким да хуоҕуй. Көрүөххэ туун көрдөр сылгын. Так. Главный вход отправиться к озеру. Ага. Я оставил свои старые фотоаппараты у озера, нужно забрать их, их на пленку, может быть важная информация. Главное найти ключ. Под спальней родители. Под спальней родители. В кабинете папы под спальней родителей. Угу. Дух на фотографии. Говорят, фотографии воруют души людей. Надеюсь, душа моей сестры на одной из них. Марту найти вспышку для фотоаппарата. Ага. Бэлэпиэтэ буоллаан аһарыттан. Маны оҥорбуппут, маны оҥорбуппут. Угу. Это папа хоһон хада буолабытый да? Папа хоһон булуха надо. Как? Бу кэллэ быһыла. Э, бу кэллэ, бу кэллэ. Бу кэллэ бытты. Бу ытар бу, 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 бу ытар, ыл. Вспышка. Вот и вспышка. Теперь я смогу сфотографировать Марту даже в темноте. Тиллен кэлэрэ буолар сатана. Ага. Туй бу. Лампа. Лампа ыллыбыт. Так, карта. Картаны көр. Вещи папы. Военные карты. Я слышал, что войска бросят все свои силы на новую линию обороны. Угу. Угу. Дорогой, я тут монетизацию и лайк подвез. Махтал. Что за монетизация? У меня нету монетизации. Я только донатом хотела ведь Монетизация ох, меха. Так, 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 так. Под спальней диэбиттэрэ дии. Под спальней буоллаҕына тута өстүгүн. Чумпутук айдарман. Чумпурун. Чумпутук айнатым да. Апа. Учитель. Утуйум. Под спальней. Бу муоста хачыгырыгытыйан. Тарман. Под спальней диэбиттэр. Ключ уохта манна. Манна уоха ключ. Тохто, тохто. Киирик. Папата хаалаах утуйар эбит. На самом деле мне не стоит рассказать, но мне так нравится смотреть, как они спят. Единственное время, когда они вместе и не ругаются. Кто то Ты гамар, ёпт. Хатигра бу моста. Ота күлүспү ханна баарый? Под спальней диэбиттэр битте. Ото хадак төҥкөйбүн үйдү хайыбын үйдү. Олорбат да хайаабат даҕаны бу. Ключ ханна баарый? Ключи где? Уоха уох. Под спальней. Тохто бу спальня? Аллара бар буолалаата под спальней буоллааны. Доктор үчүтүк көрүк Доктор туох диэнтэй? Дух на фотографии. Ага, вспышку для фотоаппарата булбуппут. Ону буоллаҕына главный главный вход найти ключ. Он может быть в кабинете папы под спальней. А, под пап, под спальней, под папу бубака. Кар спальня диэн орон ботах бу ытарбыт ёп посмат. Күлүө. Бу, ыл. Собака. Вот. Бүтті Так, сели бұны Так, Мартовытын қасқа түһөрөбүт билигин. Өлө албыт Мартовытын. Оту зажигалкам кустук кырый. Ханна Бу, умат. Вот. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Хаска түһэрэбит. Прояви гынабыт. Онтон боллаана. Читин таккан бара алабыт. Озера барабыт онтон. Дану. Озера түүн. Хасы да барбаппын хадах тағына. Ырдыкка. Бэһэт түүн бардахпына озера барабын да. Афанасий Константинов, тохто дороба. Арызбаннаабытым. Баардан аттыын дем. Ну смотри у меня. Тохто, прикрепить вспышку, чтобы использовать фотоаппарат в темноте. Ага. Прикрепить надо. Так, фото убрать сумку, осмотреть фотоаппарат, осмотреть. Это базовый. Сильвер. Ага, прекратить осматривать. Оттон хайдах вспышкалыыбыный. Использовать фотоаппарат. Вот он. Так, так, так. Закрываю. Ха. Тохто. Өйдөөбөтүм много. Вспышката ханан баары да. Өйдөммөтө короче. Чо буоллун. Тото мен ханна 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 мунааллым. Эй, я. Закрыть. Бу кухня этэ? Буоллаҕына Ээ, дьиэбиттэн таҕыстым. Тото өлбүт киһибитин хааска түһэрэбит түүн. А короче чуумпу Тото пока барбаппыт. Аны вход хааска түһэриэххэ били туохпутун. Покойницабытын. Олин туара буолара буола я хааска түһэриэхтахпына ийэ тиллэрэ буолар собака. Тиллибэккин ини утуй өлөрдүү өл. Я какие хааска түһэр киин куттуу дьааххаанда. Используй фотоаппарат. Слишком темное фото. Тохтоо онтон тугум ханна бараалла? Объект частично в кадре. Размытое фото. Слишком темное фото. Тохтоо мин мин хайдах туохтуубунуй да. Тохто. Объектив ылбытым, онтукам ханна баар, ханна гынаста бу кыыс. Кекин бу маны тугу ылма. My mother's tailor scissors. Өйдөөтүм, өйдөөтүм, миин ылма, тохто. То мин фотоаппарааппын хайдах гынабыный? Q. Q. Там аны ылабын. Осмотреть фотоаппарат. Бу манна еще баатык олордор баар буолуохтаах дьигинэ маннык. Установить вспышку диэн. Вспышка оҥорбутум дии уонна хайдах Использовать фотоаппарат. Объект в кадре. Ага. А размытое фото. Ну. А... Объект, объект, объект частично. Объект в кадре, размытое фото. Высота F. Наклон. Иди на то. Ctrl. Э, манна кэллэ. Бу, бу, бу. Бу, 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 бу. Тохто, тохто. Бу кэллэ. Э, дьэ, дьэ, дьэ. Дьэ, дьэ, дьэ. Тохто, тохто, манныкын. Үһэ тоҕускын, доктор. Объект в кадре. Угу. Оллана маны высота үһэ тоҕустаар. Бу маннык. Дууһатын көрүөхтээхпит. Ол аата дууһатын көрөр буоллахпытына маннык түһэрэбит. Маннык гынабыт уонна билигин чугас соҕуттан хайыахтаахпыт. Оннук гынабыт. Буһарайын диэккинэн. Маннык чугаһатан биэриэхтээхпит. Иэҕэ. Көрүнэр ол. Тыынар курдук. Кимэр соһуйбута буолуо. Оройуон өр баҕайы маны чумпуга тутуохтаатым елкалар. Кэдиэтэ миэхэ елка скримердер бэккетти. Я посмотрю. Так, размытое фото. Атарман. Уһуктан кэлиэ билигин оту. Тугун хайаабаттар yok. Вот четкое фото. Тоҕо слишком темная дири да. Вот. Фото с хорошим освещением. Во. Ну, темно. Үчүгэй. Быыкпын иҥ чаппытым. Акара дьоннор улаатыҥнарын ёлки, мин наушниктаалар. Не надо юлить, ёлкалар. Суруктарын кичэтээстер Каро дьаабы дьоҥҥут тии ёлкалар. 200 лайков добиваем, ребята. Тата, маннык бүттэ. Үчүгэй бүттэ. Түһэрдибит. Дарма. Киллен кэлиэ. Done. It would be nice to have you always by my side, even if it's just a picture. Угу. Чэ, хайа анук. Озераба куттулаһырга. Чэ уонна туох туохта. Сүдүк өлө хатаан да, нормально да. Сүдүк сүдүк өл. Хайаба. Тыыныма ин киһилии өл. Уонна туох этэй. Дьэ кытаат, ону маны үчүгэй аһана. Киһи эрэ өлөр баҕайыта. Киһи барыта өлөр. I don't have the courage to use the phone. Чаба дуут аны туохпутугар. Тухтар тухун хоххо бар зажигалкан. Дьэ ылма ити фотоаппараккын. Зажигалкан ыл. Ханна бараалла? Убрать сумку. Мунааргынным буо. Дарма. Мин диэбититтэн хайыһардаатыбыт. Били билтимирэн өлбүт сиригэр барыахтаахпыт билигин. Кимиэдэ тээххат уоран бардыбыт. Хабытыгына. Что за... Хайа? Оһох да. Ойко. Фонарик, былыргы фонарик, дьэ бардыбыт. Анда тохто. Куһан батыастаах дии. Хайа дикки барабын иннеко. Озераҕа барыахтаахпыт. Тохтор гына манна сос булуохха наада бастаан. Ол тимирбит озератыгар маһатык бартахпытына иэдээн дьэ хаһан тиийиэхпит биллибэт буо. Space отделить карту. Ыы, көрү. Туора киһи тур. Ханна тимирбит эбит буолла, мен хаттыгыттаан билэбин, ханна тимирбитин. Озеро. Ынахтарбыт озеро буоллаҕына бу манна быһыылаах. Фотоаппараты озеро. Э, бу кэллэ. Ой, манна бар. Тохто, тохто, насоһу булар эппи бастаан. Билэпиэтинэн барыахпыт тиҕэ. Хатык барыахпыт айканын око. Найти насос. Для поезда по округу но сначала придется заменить лопнувшуюся ширину. А шина бут адьаммыт лопастигым. Хантан булар бу эбит олар бу тугу? Бэлэһэпиэт тугун? Чэ буолла. Хатыы түһүнэ эһэбин да. Бу таһдьа таҕыстахпына аха видеопоток поступает слишком медленно диир. Таһдьаны сөбүлээбэт. Тутаайдарман нуку. Так буолла. Көстөр бүтүн нормально. Миэхэ харбат, эһиэхэ харар. Миэхэ Ваша харбат. Эһиэхэ харар. Такой вот ОБС. Тутара. Манта таккылаппын да. Хайдах барыахтаахпын? Ээ, һуох онон барыахтаахпын көрү бу. Муостанан да тугунан да барыахтаахпын. Жестко харар да? Миэхэ баша харбат дии. Стрим харар диэбиттэр. Көрүөм эрэ. Көрүөм эрэ билигин хатак харар. Окей онон тыга турар миэхэ обыска. Ага, вообще пропуск кадров вообще ноль. Онньуну онньу мэһэйдэһэр быһылаах тугу эрэ. Хардарар быһылаах эһитини. Так, вертикалка баар. 2К буолбакка чоно обычныйга хайыбыт да. Көһөбүт да. Тохто обычныйга миэхэ куһан ба буолаалары. Маннык гыннахпытына? Маннык гынабыт? Маннык да буоллун ээ. Ааха. Маннык гыныахха оччоҕуна. Онно буоллаҕына оччоҕуна хайыахпын наада. Обыскабар эмиэ обыскабар эмиэ уларытабын. Оччоҕуна баша харбах буолуоҕа иһэ. В 2К оонньуу бөһүлүүнэ. Чэ буоллун. Э туткутугар. Норуот туһугар. Туох арбап буолуо. Да харбап буолла да, үчүгэй буолла да. Тоттон насос хантан булабыный? Суох булуохха наада. Куттала бэт иһдьэ диигит даҕаны тохто таһырдьа билигин озеробытыгар тиийдэхпитинэ туох-туох буолара биллибэт ээ. Одьа араар мантыкаан туоххун киэккин. Киһи хаацкалаах баайда. Син биир харарда. Тохтар, маны баашаға яккара графика средняя диэххэ чоҕуна. Туох хара оту миэхэ баашса харбата. В том-то и дело. Производительность диэххэ даже маны. Тота качество сглаживания. Сглаживание на туох бытта туу сглажа. Текстуралары буоллаҕына высокай гыныахха. Тень вообще на туох низкая диэххэ. Растительность буоллун, качество эффектов баар буоллун, качество моделей высокое. Мин ультраҕа бөһүлүүн хаатар ити стрим именно хайын. Дьэ баашта харбап буолуохтаах билигин эһиэхэ. Мин бии харар да? Интернетим уйуммата буолуо баҕар буолуон. I love the night, but this Я люблю ночное время, но сегодняшняя ночь меня пугает. Темноте я будто ощущаю причиненное мной зло. С каждым шагом это сознание все ближе. Я чувствую, как она накатывает на меня подобно холодному ветру. Точно харар, да, как конкретно? Тебе она харар буоллаҕына. Харар диэн. Да, ча ничего, аныскы хайыхпыт. Интернеппит мөлтөөтө им быһылаах. Ча ничего, чоҕуна харар буоллаан тун бүтэр эбит бу. Ча давай дарын. Всем спасибо за просмотры. Всего хорошего. До свидания, до свидания.